Halleluiah. Topa in ah 2025 kal nihna sung hong tonpih ahih manin biak Pasian min phat masa hang. Tuni in ah cidam takin ah amah biakbuk siangtho a zuan a tate Topa in ah a lunggulhna ciat tawh inn lam hong zuansak kik ngiat ta hen. Kipan nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Zephaniah lian 3 a neu 17. Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama hong itna tawh hong thak bawl ding hi. Topa i simkhiat kammal i tan a dingin thupha hong hisak ta hen. Tuni in ah eite hong ompih in ah hong gualzawhna tawh kum thak sung hong tonpih Topa minthanna khempeuh tangtawn tung ngiat ta hen. Topa in ah i masuan ah hong thak bawl ngiat a, ama itna sungah zung kha ngiat dingin zong a tate khat ciat hong lawng ngiat ta hen. Hun apna nei ni. Topa, na tungah lungdam ung. Nangmah hehpihnate kicing a, nangmah nong kepnate hangin na min siangtho hong pahtawi ung. Kal khat sung tawntungah Topa, nangmah in ah sungtung pusuahna bangkimah hong tonpih thupha hong piaksak a, Topa, nangmah lamlahnate mah tawh Topa Pasian aw, tuni in ah nangmah Nipi ni siangtho ni cidam takin hong zangsak na hih manin nang tungah lungdam thute hong ko ung. Tuni in ah biakpiak nadingin kong paipih uh. O Topa, ka lungsim uh, ka kha uh, Topa Pasian aw, ka taksa mahmah uh Topa thaksuah ngiat a, nangmah sungah Topa Pasian aw, nangmah tawh Topa Pasian aw kimukha in, nangmah lawnna Topa ka ngahna uh Topa Pasian aw, biakpiakna hong hisak ngiat ta in. Phatna biakpiaknate sungah thungetna, na kammal kipulak nading khempeuh sungah na Kha Siangtho in hong kithuahpih ngiat ta in. Nangmah khutkuang munai sungah ka hun ka vai ka nuntaknate khempeuh Topa Jesu khat bek min suang apin thu ngen ung Topa ka Pasian aw. Amen. Tu-in ah Pasian kammal tawh eite Bible study hong pia dingin ah Sia Thawng Lam hi in ah, Sia Thawng Lam khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Sia Thawng Lam khit ciangin ah Siamah Lun Khek in ah a huam thungetna hong makaihsak in, tua khit ciang khangnote in ah worship hong makaih suak ding hi. Halleluiah. Hun pha hong pia Topa in minthanna tangtawn tung ta hen. Tak cia nei hiah. Hai le, i muh ngei nai loh ni thak hong musak Topa hoih ei maw. Tuni Bible study ding pen bang a le zan home cell nei kua teng? Zan home cell nei kha zenzen i om hia? Oi, Pa Nang Tal ten nei ci ei. Ko bel hun pha ngai a ci hi ung ei. A khua ni zing ah laitak a ci dan hi ung ei ko bel maw. Hai, Lai Siangtho len ni le Rom maw, Rom a lian 1. Bible study siapa in ah Rom maw, introduction hong gen, nungkal Siamah Lian Nu in ah Rom a lian 1 a neu 1 panin ah 17 dong maw, tuni pen 18 pan 32, tuni a lian khatna. I zo ai zo kei zaw a lian khatna khawl ding dan hi ei tuni pen. Ka lawmte kha cin ci e, ka sangkahpihte kha cin. Bible study Rom zaw mah sung nei nung ei, na pia ning ei ka cih leh, nang Rom sung gen ngam ding maw ci a. Kei zong, bang, what? Ka cih pah vat leh. Hang ve ci a, cih san seisei e maw. Rom sung pen bel a nuam mahmah pawl ding hi ei. Lai Siangtho sungah a masa in ah i gen man maw, Lai Siangtho sungah haksa i sak penpen, Lai Siangtho bu 66 sungah haksa dan a i upmawh penpen bang khawng hia le en pen, nambat khatna Mangmuhna khawng hi ding ven maw. Daniel khawng ahi a leh, tuate Ezekiel khawng ahi na leh. Ahi hang scholar te in amau kihtak penpen Rom sung hi ei maw. Amau hi Rom sung kihtak citciat, amau Mangmuhna khawng amau lau het lo e maw. Hua ci dan a paisak le in ah kihta lo. Rom pen amau kihtak penpen hi, na na hi citciat ei tua pen. Ken nung gen di zen kai ve, buaihuai maw. Dotna pawlkhat hong dong lai ning ei. I lungsim a kihon nading maw. Nipi zawh, ni nih ni maw, enggata ci mai ni. Tuesday ni a suak i om khai a. Hehpihna tawh Nipi zawh ni nih ni a suakte na khut hong lam vawh leh. Oh, tampi tak, tampi tak maw. Siama Lian nu zong, kei zong. Leitung a ci, Nipi ni a, Nipi zawh ni nih ni maw, Tuesday ni a suak pen leitung a mi tam penpen ci. Tuesday ni pen mi naupang pen suak, a suak tam penpen hi ci maw. Tua tak cianga January kha bei le February kha kipat lam ci ni. January kha 20 zawh, February kha 15 ma, tua kikalte a suak i om kha hia leh? Hehpihna tawh khut lam leuleu ni, nu nia niang. Om sam maw, pawlkhat maw. Om ei, lungdam ei. Tua kikal a suakte pen ci, January kha bei, February kha kipat lam a suakte pen tam lo, a hiang professional tam pen hi ci, special, amau special mahmah ci maw. Nipi zawh ni nih ni a suakte pen normal, professional om lo, om khol lo, om hang lo, tam lo, kote pawl dan ahi ve. Tua dan a na kiciamteh maw. Tua tak ciangin ah hong dong lai ning ei. Johan, lungdamna Johan tungtawn a piangthak maw. Johan lian 3:16 bang ngah dih veng maw. Johan tungtawn a piangthak teng khut i tan hong lam leuleu vawh leh. Siama Lian nu mai zel ei. Om lo maw leh, a dang teng om lo maw leh. Oh, om mah, om mah. Rome tawh piangthak kei leh, Zawmah sung tawh piangthak kei kua teng? Khat, nih, Pa Thang. Oh, Sia Khup Pi tam om veve maw. Leitungah lungdamna Johan tawh a piangthak pen mi tam pen ci maw, Lai Siangtho bubup sungah. Johan Gospel, John maw. Tua tawh a piangthak, tua sung tungtawn a piangthak pen leitungah mi tam pen hi ci. A nihna pen Rome sung maw, Rome pen, Rome tungtawn a piangthak pen tam lo, a dangte bel simtak lo ci mini, la tawh piangthak ahi zongin ah, thu tuamtuam tawh piangthak pen om bel om in ah, a hiang simtak lo, tua gel, tua bu nih tawh piangthak pen a lom a tam pen maw. Tua lakah John tawh a piangthak pen mi tam pen ci. A nihna ah Rome, Rome pen tam lo. A hiang a Rome tawh a piangthakte leuleu, bang hiam, theologian tam maw, Pasian thu thuk thei, Lai Siangtho thugil thei maw, scholar cih dan a Lai Siangtho thu, a thugil theithei, a tam theithei pen hih Zawmah tungtawnin piangthak hi ci, gentehna Martin Luther cih khawng, John Wesley, kuate khawng hi lai dia le. John Calvin cihte khawng maw, Saint Augustine cihte khawng, Rome tawh a piangthakte pen theologian tam penpen hi ci. Tua hi ciangah hih Rome pen bel maimai lo maw, Lai Siangtho bu sungah maimai lo. A gik mahmah pawl hi na hiah, Sia Tuangte maw, a kuamahte Greek siam tampi tak om ding, amau nuam a sak penpen ci zaw ding maw, a kikuptak penpen ci zaw ding maw, khat a kigen hi na, i Rome sung pen hoihtaka i ngaih ding maw, hong kigen tak cianga, i ngaih ding le i lunglut huai mahmah hi cih maw, tua a kigen nuam hi a ngei leh. Hi na, sim ni mate, Rome a lian 1 a neu 18 pan, hong PowerPoint a ready lai hia. 18 pan ina 20 maw, 18 pan 20. Ken bel hi dan a hong gelh ziau ina maw. I Lai Siangtho lem ni na, i Lai Siangtho sung pan sim ni ei. Rome a lian 1 a neu 18 pan 20 maw, i vekin a sim zaizai ni ei. I mu hia? Khol vo, lawmte ready nai lo, khol vo, na ngak, kingak pan nei. Na lem vo le Rome a lian 1 a neu 18 pan 20. One, two, go. Lungdam ei le sawm, tua ciang ci phot ni maw le. Tua ciang ci phot ni, a masa in ah 18 pan 20na huam sung hi maw, den ciang zong sim suksuk ni na, Pasian hong kilakna maw. Lai Siangtho sangkahten bel thei ding maw, Pasian hong kilakna cih kisin e maw. Pasian hong kilakna pen pawlkhatten thum a ci zong om ding, pawlkhatten li a ci zong om ding maw. A tuamtuam tampi tak a ci zong om ding. Ahi hangin ah tuni i gen nop pen Pasian hong kilakna nam li maw. Pasian i hong kilakna, Pasian pen mihingte tung hong kilakna nam li. Hih Rom sungin tua hong gen pai ve maw. Pasian thei lo cih bang paulap om lo ding hi ci a maw. Ken Pasian a cih thei ngei keng ei, Pasian a cih zakha ngei keng ei a ci pen mi om lo ding hi ci. Bang hiam cih leh Pasian pen mi khempeuh tel theih ding hong kilak maw. Nambat khatna Pasian pen bang koi ci dan a hong kilak hiam cih leh a bawlsa nate tungtawn kilak hi ci maw. Pasian pen hih singkung lopate ahi zongin, tua tak ciangin ah ni kha aksi ahi zongin maw, a bawlsa nate tungtawn in ah Pasian hong kilak hi ci. Job sungah bang bang ci hiam cih leh, Job a lian 33 a neu 14na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah lam tuamtuam tawh mihingte hong hopih hi ci e maw. Tua hi ciah mite in ah bangzah a pil, Pasian thu za ngei keng, Pasian a cih thei ngei keng cih paulap om lo ding hi ci e ve tua i Lai Siangtho sungah. Bang hiam cih leh Pasian amah hong kilak, mi khempeuh theih ding hong kilak. Nambat khatna pen a bawlsa singkung lopa, ni kha aksi ahi zongin a tuam a bawlsa nate tungtawn Pasian hong kilak hi ci maw. Ina Pasian mi ahi lote tung zong Pasian a kilak ahi ve. En Lai Siangtho sung a kigelh lo ahi zongin maw, amau i tel theih ding Pasian, kei Pasian hi, Pasian om hi cih pen a kilak den na hi maw. Tua takte a nihna bang hiam cih leh, a kilakna nam nih bang hiam, a nihna bang hiam cih leh, Tapa Jesu maw, Jesu Khrist tungtawn in ah Pasian hong kilak hi ci maw. Leitungah mihing a hong pianna tawh Pasian hong kilak. Johan sungah bang ci. Johan a lian 14, a neu 9 pan 13na, Thomas maw. Thomas kiang mah kilak hi ve maw. Thomas in ah, kei Pa hong lak lecin ka lungkim ding hi ci ngeungau ven maw. Jesu in bang ci, bang hanga tu tan vek kikhawl a Pa hong lak in ci na hiam. Kei tawh Pa pumkhat hi maw, kei sungah om, kei ama sungah om. Kei nong muh leh Pa mu khin hi teh ci e maw. Jesu tungtawn a Pasian mihingte tawh hong kilak maw. Jesu a mukhaten Pasian pianzia, Pasian hi dan maw cih pen a theih theih na dia maw, mihingte tel theih dia mihing a hong kilak maw. Nambat khatna bang hiam cih leh a bawlsa nate tungtawn a Pasian hong kilak. A nihna ah Jesu Khrist tungtawn a kilak. A thumna pen a kigelh laite tungtawn a maw. A kigelh laite ci mai ni. Lai Siangtho zong hi, a kigelh laite tungtawn a Pasian hong kilak. Tua pen Jesu Khrist mipum a hong kilak sang zong kitel zaw hi kici phial maw. Tua hi ciangah hih Lai Siangtho, a diakin a Lai Siangtho si deuh leng, Lai Siangtho tungtawn a maw, a kisim thei Lai Siangtho tungtawn a Pasian ahihna, Pasian mihingte tung kilak maw. A thumna ah pen special revelation, a tuam vilvel a hong kilakna ci mai ni maw. A thumna pen a tuam vilvel a hong kilakna cin gentehna in ah, Abraham dan maw, Abraham tungah Pasian a kilak dan. Tua tak cianga, kua om lai, Johan maw, hih Johante tungah kilak dan, Isaiah-te tungah a kilak dan maw, Pasian vantung mi a zong a kilakna mun zong om, a tuam vilvel a zat nop mite, ahih kei leh kisam a sak mite tungah Pasian pen va kilak maw, Pasian hong kilakna. Pawlkhat leuleu tak ciang a mang sungah zong kilak thei maw Pasian. Mihingte mang sungah, pawlkhat leuleu tak ciang mang muhna zongah kilak thei maw Pasian in, a nam tuamtuam a hong kilak. Ahih ciangah mi khempeuh in Pasian thu thei ngei kei ing, Pasian a cih ken ka nuntakna zong zakha ngei keng a cih paulap om lohna Pasian pen a tuamtuam a hong kilak maw. A masa penah ni kha aksi ahi zong leitung a bawlsa ngasa ganhingte tungtawna zong Pasian ahihna hong kilak. A nihna Jesu Khrist tungtawna Pasian hong kilak. A thumna ah Lai Siangtho tungtawna hong kilak. A lina ah a mi mahmah a maw, mipum mahmah zong a kilakna pawlkhat tua tung a kilak hi cih maw, tua a kigen nuam hi hang e leh, i Lai Siangtho simna a ban zom ni maw, a ban zom ni na 21na le 23na maw, 21, 22, 23na sim dia leh na ready uh ia. 21, nih, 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 thumna maw. Khat, nih, thum. Lungdam ei leh. Hih pen tawmkhat, hih pen hong khauh pian ning maw. A tang a tomang tawmkhat hong khauh pian ning. Bang hanga Paul in ah amau pen mipil a kingaihsut huang mihai hi ci giap hiam maw? Paul in tua dan kammal zang thei mahmah hi ve. Amau pen mipil a kingaihsut hangin ah mihai uh hi ci e maw? Galati pawlpite kiangah bang ci le Paul in, no Galati mihai honte aw ci e maw? Tua dan zang thei mahmah. Amah zong tua dan kituak tuak zel ahi ve. Nang hai ta teh a ci zong om sam mah e maw? Hi in ah mihai cih tak cianga hih banga a lungsim mal lo hai cihna hi lo maw? Mihai a cih tak cianga lumaih, haitat ci ding maw? Ahih kei leh maihkhe, mi maihpi ci ni, mi hoih lo ci mai ni maw? Tua hai in am len kei cih dan hi lo zaw in ah kipilsak lo liang zaw cih dan ahi dem maw? Gamtat maw? Tua lam a genna na hi zaw maw? Tua hi cianga hih Rome bang hanga hih mihai a cih giapna pen a khauh mahmah hi ve Paul in maw? No, amaute pen mipil a kisak huan mihai a cih tak cianga hih Rome a laikhak pen Rome mite kiang maw? Rome i cih pen, Roma i cih pen tua hun lai-a pen khop leitungah a khua thupi penpen maw? Leitung a thupi penpen hi in ah Roma kumpi zong tua hun lai leitungah a thupi penpen hi pah ziau lel. America kumpite sang zong vang a lian zaw maw? A bangzah taka hih Roma sunga omte kiphasak, ahih kei leh hih Roma sunga omte bangzah kiliansak cih a gen hi leng tua hun lai pen Nero bang ahih leh maw, Nero kumpi bang um maw, bang hiam cih leh Nero i uk pen AD 54 pan 58 hi a khat ciang hi in ah, hih Lai Siangtho pen 56 khawng ahih ciang Nero kumpi hun sung bang ahih khak le maw? Nero bang ci hiam cih leh a kiletsak dan maw, a gam pen Roma gam tua hun a thupit dan pen hi ci ahi ve. Nero in ah hih Rome khuapi sung en hi ci, gal et hi ci, amah kumpi ahih cianga Rome khuapi sung et tak cianga Nero pen hih bang en i gen thupi sa lo mahmah hi cia ci. Khuapi sa lo mahmah hi cia, kap hi ci ahi ve tua Nero pen. Kumpi lian mahmah maw? A gam pen, a khuapi pen khuapi sa lo mahmah. Kap ta ngial hi ci e maw? Ka laisai, ka gam, kei ukna hih bangzah thupi maw ci, kap in a khitui luang hi ci. Tua khitui luan tak ciangah a nasemte sam, a khitui pen lei-a a tak ding pam mah i sa hi ci Nero in. A nasemte sam in a kawk ziau, a khitui pen lei taksak lo, dawh hi ci e maw tua Nero in. A khitui pen dawh in a tak pen a nasemte in dawh. A khuapi pen thupi hai vai zen maw? Thupi sa lo mahmah hi cianga tua pen aman kap in a khitui tak, tua khitui kitak pen dawhsak hi ci. Aman tak ciang khitui tak manin a khitui en in, tua khitui tak a muh tak ciangah hih kumpipa, Rome a uk kumpipa khitui ci-in ah kap leuleu hi ci e maw? Tua khitui a muh ciangin ah a gam pen na sia sa lo mahmah, tua zah a minthang ci ni maw? Nebuchadnezzar kumpipa bang phawk huai zen maw? Ka a gam a minthanna a gal et tak ciang bang ci lian sa lua uh e maw? Tua tak cianga hih Rome kumpi, Rome sunga tengte pen amau Greek philosophy maw? Greek mipilte i luanmuna sunga om ahi ve. Greek scientist maw? Leitunga mipil pen tua hun a ding ci mai ni. Mipilte i influence na sunga maw? Tua sunga mipilte i zelhna sungah amau nungta. Tua hi cianga thu zong mu kisa uh, zong pil kisa uh. Rome ten a hal manga tua Greek te i laibute pen amau halsak lo hi ciang maw? Greek te i pilna teng tua kizel ahi ve Rome khuapi pen maw? Tua hi cianga amau paunak bang nei hiam cih leh, Rome ah na pai leh Rome bangin om in cih amau paunak bang nei zen e maw? Tua dana amau khuapi sa lua uh, a dangte a copy kul lo. Rome pen a hoih pen, a pil pente tenna, a hau pente tenna cih dan amau tua zah kiliansak uh maw? Rome sunga a tengte zong pilna zong kuamah eng lo, a pil pente zong hi pau ahi ve tua hun a ding a maw? Leitungah tua dana a hau penpen mi kiphasak thei mahmah ci mai ne, tomin ci leng kiphasak thei mahmah. Japan te i gualzawh laitak bang ci leng, Japan te i kiphahsak dan bang maw, bang dan hiam cih leh, amau in hih ci ngaihsut ahi ve. Ei pen amau ni bia ahih cianga, ei pen ni, Japan mite pen ni i ta ci e maw? A dangte khempeuh pen leitung mite a ci ahi ve Japan ten maw? Amau i let laitak ci mai ni. Ei pen ni i ta hi-in ah, a dangte khempeuh pen leitung mite hi ci maw? Judahte i kiphatsak dan leuleu pen bang ci hiam cih leh ei pen Abraham suan, Pasian mite, a dang khempeuh Gentile, a dang khempeuh pen uite ci uh e maw, Judahte in ah. Tua dan a kiphahsakna khat tek nei maw. England te ne leh amau uk sungah kiphahsakna bang a leh England ukna pen ni tum lo ci ngiat ve maw. Nak tun bel nak tum mahmah ta in cin ah. England te i gam pen ni tum ngei lo hi, lian lua cihna hi maw, leitung bup lian lua cihna. America te kiphahsakna leh bang hi ding? Mangte zong om ven maw. America te kiphahsakna pen this is, tua ciang gen ziau ni. This is Myanmar ci ve ua, bro, hong ci ding ve. Amau bang hia, super power nei, leitung a lian pen, a minthang pen ten tua dan a kiphahsakna ciang khat na nei maw. Zong hau takpi uh, zong pil takpi uh, mi dem zawhna ciang bang hia, quality bel a nei tham na na hi a maw. Tua mite laka, khangkhete laka Paul ut ah amaute pil a kisak hang mihai i ci mawk e maw. Lai Siangtho sungah zong gen ahi ve. Late 19 sung. Sorry, Late 19 hi lo. Late 14na sungah maw. Late nambat 14 a neu 1na sungah pen Pasian om kei a cite pen mihai hi ci a maw. Tua dan a na gen. Tua a laimal zong kibang pian lel maw. Tua hi cianga Paul in a gen nopna pen amau leitung lamah pilna nei kei uh a cih hi lo zaw in, amau Pasian pen thei napi, Pasian amau tawh kilak napi um nuam lo maw. Milim khawng bia, mihingte i lim khawng, ahih kei leh ganhingte i lim khawng bia zaw hi ciang amau pen pil a kisak hang mihai hi a ci ahi ve. Khat gen lai leng, hih scientist a kicite in ah amau in ah milim biakna pen letkhan lel uh ahi ve. A tomin ci leng, ahi hanga Jehovah Pasian, a nungta Pasian biak pen, a nungta Pasian Lai Siangtho zahtak ding, Lai Siangtho bang nuntak ding pen amau haksa sa uh. Bang hiam cih leh amau in scientific i ukna nuai-ah pen, a tungah pen kuamah om thei lo ding cih pen deih maw. Milim i cih pen amau in bang hanga letkhan lel hiam cih leh, a ut leh pai thei, a ut leh hemkhia thei, a ut leh hia koih thei, a ut leh a ut mihingten a biak dia bawl bek hi, ahi hang a ut utna koih thei, a ut banga bawl thei mihingten. Tua hi ciang hih a milimte pen mi i tungah om lo ahih ciang scientist ten phamawh sa lo maw. Pasian tak cianga ei ut bangbanga koih theih loh, ei ut dandana biak theih loh, ama i principle, ahih kei leh ama i thu khat na om khin e maw. Tua hi cianga amau pen in science tawh a tuat tak cianga lemsa lo maw. Tua hi cianga amau in deih lo. Pasian pen a tawm zaw tham ci ni, scientist a tawm zaw tham ten Pasian a biak nop lohna, a up lohna, ahih kei leh Pasian om lo e cih pen a biak nop loh man na hi zaw maw. A deih lo, a thei lo hi lo. Pasian cih pen amau theihna ne nei lua uh, amau pilna tawh. Ahi hanga tua in ei hong uk ding cih pen amau deih lo. Science in a uk ding hi cih deih ahih cianga a deih loh man na hi zaw uh maw. A minthang mahmah Albert Einstein ci mai ni maw. I neu lai khawng inn lamah kisinsin mai ven maw. Kawlgamah Einstein thu khawng. Ahi hang tua hun lai en kidon peuhmah lo ci ni. Na thupi mahmah in ah. Tua in ni khat ci ahi ve. Ni, kha, aksi, hih universe teng bawl hi ci. Hih banga bawl in ah leitung i a paidan a leitung ni, kha, aksi teng pai, hih banga kipeisak, a kipei bawl hi ci hih bang. Kipeisak, aman hih banga leitung dan lian a bawl maw. Bawl in ah kipeisak. Hih bang hih tak ciangah a lawm scientist te khat in va en hi ci. A va et tak ciangah ka laisai siam tak ciang hih lam hoih sa lua, wow. Hih dan na bawl na sia tak ei ci. A tua Einstein bang ci hiam cih leh, kei bawl hi lo ci pah ci e maw. Hih kei bawl hi lo ci. Tua leh kua bawl hi a cih leh, kuama bawl hi lo ci ci e maw. Kuama bawl hi lo a cih tak ciang, hua in tua scientist a pan pauh ziau dan ahi ve maw. A bang hiam cih leh amah in ah hih ni, kha, aksi cihte pen Pasian bawl hi lo, ama thu a om hi a ci, a ci ahih ciang maw. Tua pen amah in a hilhna, hih pen kei bawl hi lo, kuama bawl hi lo ci ziau e maw. Tua tak ciangah hih leitung ni, kha, aksite pen kuama bawl hi lo, ama thu a om hi, a piang thei ding hiam ci a lahna e maw. Amah in ah hih ban piang thei lo ding, a bawl khat tete om kul. Ahih kei leh a uk khat teitei om kul, a paisak khat teitei om kul hi ci a lah nopna maw, amah bel Pasian thu mah ahih cianga tua tawh lak hi ci. Cihnopna hih leitung ni kha aksi cih, hih universe i cihte khawng pen ama thu a om thei lo hi a cihnopna maw. Ama thu a kipei thei lo, a uk khat, ahih kei leh a bawl khat, a kem khat om hamtang kul hi maw. Tua pen Pasian lo hi thei lo hi a cih a lahna maw. Tua dan nengneng hi. Stephen Hawking, scientist a deih pawlkhat om lai dih ve ei sungah maw. Hoih mah, mipil mah, amah zong mipil mahmah khat. Amah in ah 2009, ka mang, ka khialh zong khial kha ning in ah, 2009 kum a aman pen a muhte zong thupi maw. Aman bang ci hiam cih leh 2009 kum a Pasian om lo hi ci a aman tangko. A cih tak ciangah amah pen mi khempeuh i tunget ahih ciangah maw, amah a muhte zong thupi ahih ciangah, mipil ahih ciangah, aman Pasian om lo hi ci a deihtak a proof mawk e maw. Mite in, mi tampi tak zo ci ni tua in ah. Ahi hanga 2018 takte amah a si e maw. Amah hong sih tak ciang min bang ci gelh hiam cih leh, 2009 kum in ah Stephen Hawking in ah Pasian om lo hi ci hi. 2018 kum in ah Pasian in Stephen Hawking om lo hi ci hi, ci se maw. Hi in hoihsa mahmah e. A dah lai a dan maw hi in ah. Om lo hi a cite in zong bang hia, amah kipsuak tuan lo e maw. A nunga ten thauh kithauh veve ci ni Pasian pen maw. Amau in zong om na ciang khat bel a thei ve, a deih lo bek na na hi in maw. Tua dan mah a Paul in ah hiah, hih Rome sunga om Greek mipil teng Pasian om lo hi ci a, a pulak hih scientist lam ci ni maw, Greek philosopher, Greek te i pilna teng pen aman in ah hih teng pan a lai tawh mihai hi ci ngiat e maw. Hi in tua ahih cianga a hang mahmah hi ve. Tua lai-ah amah nasia mahmah, a luanmu mahmah hi ve maw, hih bang at pen. Tua ahih cianga hih Paul in hih banga a na at maw, Pasian om lo hi a ci mite pen mihai hi a ci e maw. Tua a lahna na na hi in ah, ken bang hia kong gen theih tawm mahmah ding, a yang ai thuk mahmah e maw, hih Rome sung pen nak khuat mahmah e. Tua ahih cianga teihpanpi ngiasiante i luanmuna khuapi sung, Rome khuapi sungah, Pasian a deih lo khuapi sung maw, America zong bel hi pianpian ta in maw, tua hun sungah Pasian om lo hi, Pasian deihhuai lo hi ci a Pasian a um nuam lo, a nialte tung ahih kei leh Pasian a kitheihmawh bawlte pen Lai Siangtho in ah Paul in gelh in ah amaute pen pil a kisak hangin ah mihai hi a cihna maw. Tua ahih ciangah nang le kei pen tuni bangmah i thei kei zonga maw, bangmah i thei kei zong Pasian om hi ci a, Pasian nungta Pasian i theih pen pilna hi mawk e, i gei-ate hopih in mipil hi te na ci leuleu maw leh. Pil, pin pil te na ci lai maw. Teihpanpi ngiasiante i up zawh loh pen en um zo ci pen dawi lo maw. Lai Siangtho simna a bahbah na pai ni e leh. Minute 2 bek na cial lai. Sim nawn dah ni, gen ziau ni e leh. Pa Pek in hong hang kha in ci. Bel hong tum kha in ci. Zo man lo ding ve maw. A thumna pen ah hih khat hong gen lai ziau na ngei le maw. A lian 1 a neu 24, 26, 28na sungah kammal thuk mahmah khat om e. Pasian in khahkhong a cih maw. Ei pau a khahkhong cih kammal. Tua bel dawi lo hi, hih kammal pen. Ngaihsut hak mahmah maw. Pasian in mihingte give up cih pen ahi bang gual lel tawh kibang e maw. Tua dan a genna hi lo in ah, hih Pasian in a gamtat siate pen a kisik theihna dia Pasian in hun tampi tak pia maw, chance tampi tak pia. Ahi hang amau kisik nuam lo, Pasian thu mang nuam lo ciangah Pasian in khahkhong vet maw, khahkhong vet ci. Na siat nop uh leh sia vet vo le ci dan a maw, khahkhong vet. Pasian in bangtan hia khat bel a hun pia hi ve. Ahi hang amau in ah kisik nuam lo maw. Gentehna in ah Pharaoh tawh genteh ni maw. Pharaoh kumpipa pen Paikhiatna lian 7:13 ah Pharaoh lungtang khauh hi ci. 7:22na sungah Pharaoh in a lungtang khauhsak hi ci. 8:15na Pharaoh in a lungtang khauhsak hi. 8:19na Pharaoh in a lungtang khauh ngei pan khauhsak hi ci. 8:32na Pharaoh a lungtang khauhsak lai hi ci. Kua sagihna sungah Pharaoh in a lungtang khauhsak hi ci. Tua tak ciang kua 12na sungah guk vei vilvel Pharaoh in a lungtang khauhsak hi ci ahi ve. Aman a lungtang khauhsak hi ci. Ahi hang kua 17na maw, kua 12na sung a tun tak ciang Pasian in Pharaoh lungtang khauhsak hi ci ahi ve. A masa pen Pharaoh in ama lungtang khauhsak, khauhsak, khauhsak. A sawnate guk vei bang aman a lungtang khauhsakte Pasian in Pharaoh lungtang khauhsak hi ci. Na ut leh khauh vet o leh hizah kising nuam lo maw. Khauh vet suak o leh ci a khah khong maw. Pasian tua pen leitung a lauhuai penpen. A deuh in bel thu um lote tung hi zaw maw. Thu um lote tung hi, Pasian in hong khah khong ding cih pen a lauhuai penpen, a lauhuai penpen hi. Hih mite pen Pasian in khah khong vet hi ci maw. Khah khong vet. Na kisik theihna ding lam tampi tawh note na kisik theihna ken thu hong hilh. Ahi hang no kisik nuam lo. Sia vet vo leh ci dan a maw. Khah khong vet. A itna tam veipi lak napi in ahi hang amau in a free wills pen zangkhial maw. Khah tua cia sia vet, a siat vet tak cia tampi. A kik a zom mai dia le. A zom paisak sia le tua zah gen mai in a zom paisak tun dotna dawnna ci mai ni maw. Dotna dawnna. A masa pen Siamah Lian Nu le Siapa in zong gen khin maw. Tua a khat dawng ne le Rom laikhak buppi a key verse, ahih kei leh a deihna bulpi a tang pen a kigelhna bang a le. Gen ziahziah vo leh. Siapa in zong gen khin, Siamah Lian Nu zong gen khin. Rom a theme hi, Rom laikhak buppi a deihna a gen hi in a kawk lian a tang pen bang a le. Bang e? 18 hi lo. 16 le 17 maw. Tang 16 le 17 na lot ngat nak uh le Rom buppi a deihna pen tel ding khatna fail pau ce. Kal nih sung kigen thei nawn lo pah. A thumna, a nihna, Pasian kilakna nambat zah om a le. Nam li mat za ngau ce. A thumna, bang hangin Pasian mihingte khah khong hiam? Bang hang? Kisik nuam lo maw? Mat za, a masa pen question bel kiau ce. Lungdam e le, i vekin dingto ni e le, minute 2 val sak khai ngei, Siamah Lun khek kong pai o le. Ai ve. Phawk theih bangin i pawlpi a dingin a maw, lungsim kituakin ngen ni, i biakinn vai mahmah zong mate, Pasian in na khempeuh sem thei ahih manin ah, tua mah in la sak kik, sakhawm ngeingai pak ni in tua khit ciangin a maw, i thungetnate a zom to hi ni maw, i phawk theih bangbang tu laitak Kawlgam ciah zong ki-om maw, Pa Lian Pute innkuan ahi zong, Pa Deih Lian ahi zong, tua lo, ka theih khak lo om khak le zong maw, Kawlgam ciahte a ding zong phawk ni maw, cidam taka ang tun nang ahi zongin ah phawk ni in tua lo, a ciahsa hi a Pa Khualte zong cidam taka Pasian tunpih, Pa Khup Boihte maw, tuate zong hong tung khin maw, hong tung nai lo zong thei lo. Tuate zong Pasian in ah cidam taka ang tunpih nading ci ahi zongin ah, khualzin gamvakte a ding i phawk theih bangbang, i biakinn a ding ahi zongin ah, naupangte a dingin i phawk theih bangbangin ah a zom to hi pah ni maw. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamen peuhci om kei. Topa ading zakai lua ci om kei. Zakai lua ci om kei. Hun lap den Topa. Hun lap den Topa. Siangthote lamdung in Topa tungah kikona nei khawm pah ni. Oh, halleluiah, Topa Pasian aw, tuni na nang a hun le mahna a sem ding. Oh, Topa Pasian aw, nang a ding haksa lua khat zong om lo a, nang a dingin zekai cih zong om lo a, nang a dingin lamet pei cih zong om lo a, oh, nang a dingin a piang thei lo khat zong om lo, tua Pasian kong hleih khak man uh tuni khatvei na tungah lungdamna hong ko ngiat. Pa Pasian aw, ZCC pawlpi tuni ciang nong makaihna lam nong lahna kote a dingin kicing ngiat in ah, Topa manin khatvei na tungah lungdamna hong ko ngiat uh. O ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khatte nangman nong tonpih a, o vukte bang zahtakin kia mah ta le zong, o kote nong cin nong kepna, ka vaksuk ka vaktohnate uh ah Topa nangma cinna kepna tawh nangma biakbuk sungte hong zuansak kik na hih manin zong lungdamna hong ko ngiat uh. Pa aw, nangmah na hoih hi, nangmah na lian hi, na kilawm hi Topa Pasian aw. Nang bang Pasian kong neih khak manun hampha kisa ngaungau ung. Nang bang Pasian kong neih khak manun Topa lungdam ngaungau ung Topa Pasian aw. Tuni Topa ka zak uh kammal mah bangin ah Topa Pasian aw, nangmah in ah Topa aw, a ithuai Pasian na hihna. Halleluiah, halleluiah. Topa nong telsak a, nong musak a, o ka muh ngei nai lo Topa, ka zak ngei nai lo thusim tampite takte zong Topa nong genkhia hi Topa, lungdam ngiat ung. O tu laitakin ah Topa khuazin gamvak Topa Kawlgam ciah na tate zong, o pawlkhat hong tunpih khinin pawlkhat a ciahciah lai zong om a, o pawlkhat Topa lamkal a om lai zong om ding ahih manin ah, tuate Topa nangman cidam takin, o hih mun santak hong tun kik dong uh nangman hong kithuahpih inla, hong tunpihsa na tate zong Topa hangin lungdamna hong ko ngiat uh. Pa Pasian, nangman gal le sa lakah Topa singnuai gammual ah nangman hong cing hong kepsak inla, o nangma kepbitna tawh cidam takin ah Topa Pasian aw, a lunggulhna bang un ah gamta kampau a om theih nading thupha hong piasak ngiat ta in. O innkuanpih samte tungah innkuanpihte maban masuan ah na hong sem inla, o tu kha sungah interview phi ding na tate mahmah zong, o Pa Pasian aw, nangmah in gualzawhna tawh, o na piaksa pasalte uh kiang cidam tak a hong tun theih nadingin nangman lampi hoihte nangman hong gelsak inla vai hong hawmsak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian aw, ka te nau USA leitang in daihna om ngiat ta hen. O kumpite in thupha ngah ngiat ta hen. O state tuamtuam in thupha ngah hen la, state, o kumpite in thupha ngah hen la Topa Pasian aw. O zato siavuan siamahte in thupha ngah in, o nurse-te in thupha ngah in ah Topa Pasian aw, zum tuamtuam, thana tuamtuam ah nangma vangliatna khutte hong zan inla, o nangma thuman thutakte Topa kilangkhia in, nangma, o gam a kiphuhkikna gam nangman hong suaksak ngiat inla, tu laitakin ah Topa Pasian aw, haksatna, lungkham sinkhamna thu California gamte ah zong Topa daihna hong omsak ngiat ta in. Pa aw, nangmah Jesu in Topa hi ci Topa hong up kik theih nading uh, hong muan kik theih nading uh, nangmah lamah kihei kikna nangman hong hisak in. Topa nang pen a kihtakhuai Pasian na hihna, mei bang Pasian na hihna, sek bang Pasian na hihna, o nangmah suang lungtangte khempeuh sazan thei Pasian na hihna, tuni in a thakin ka muhkhiatnate uh zong nangman hong hisak ngiat ta in. Nangmah lamah hong kihei thei nai lo mi khempeuh in ah nangmah lamah ka kihei kikna uh nangman hong suaksak ngiat ta in. Pa aw, bek tham lo in ah Topa naupang khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh. Nong piak tate cidamna thupha nong piaksak hi Topa. Pilna siamna zonna uh ah pilin cimin, o nangma i gupkhiatna tawh khanglian khangto khawmin pilna siamnate a ngah ngiat dingin thupha hong piaksak inla, hih nong piak pilna siamnate in nangma minthan nading, nangma gamzaih nading suak in ah, o leitungah innkuan khat, o tate le nu le pate ka hih mah bangun nangma kiang kong tun ni uh tak ciangin zong khat zong pel lem lo ah nangma khephung kong tun kim theih nading un ah Topa Pasian aw, nong piak tate tungah gupkhiatna hong piaksak inla, nu le pa piangthak nai lo, nangmah Jesu Honpa le Gumpa sang thei nai lo, o nangmah sung kikhel thei nai lo ten zong Topa kikhel theihna in nangmah hopihna aw nemte nangmah nong zasak ngiat ta in. Gupkhiatna pa nangmah na hihna na pawlpi sungah hong kilangsak ngiat ta in. Pa aw, nangmah hong ngai ung Topa. O na pawlpi hong makaih dingin nangmah hong ngai ung. O na pawlpi lam hong lak dingin nangmah kong ngai uh hi. O nang loin Topa kal khat zong hong suansak kei ta in. Halleluiah, halleluiah. Nang loin Topa Pasian aw, ka hihna khempeuh a mawk napi hi Topa. Nangma lamlahna loin Topa kal khat zong suansak kei ta in. Zingpan ka hawmna khempeuh Topa nangma makaihna tawh Topa lam hong lak den ngiat ta in. Pa aw, tuni in ah Topa Pasian na pawlpi nong it hi. O biakinn a dingin ah Topa nangman geelna tampi na nei hi. Topa nangmah in ah na tate nong it hi Topa Pasian aw. Samaria kulpi ah Topa Pasian aw, kialpi a tun laitakin a um zo lo kongcingpa in ah Topa Pasian aw, hih na vangliatna mu lo mah bangin Topa, na mite in Topa, ka khun ka paukhaknate uh Topa, ka mawhnate uh maisak ngiat ta in. Ka kam pan mah pusuak kha Topa aw, nangma deih loh gamtat kampauna om khak leh tuni in ka mawhnate uh maisak ngiat ta in. Oh, halleluiah, nangmah in thu nei ngiat ta in. Oh, nangmah thuneihna tawh kilam biakinn hong hisak ngiat ta in. Oh, nangmah in zingmai a hawmin Topa Pasian aw, kote adingin zekai lo, manlang lo Topa Pasian, a hun la pa na a sem ding Kha Siangtho nangmah kong ngai uh hi. Nangmah mun hong pia ung Topa, nangmah thuneihna tawh nangmah in zingmai a hawm ngiat ta in ci-in nangmah kong ngai uh. Pa Pasian, tuni in ah Topa kal khat khit kal khatte nong zawhpih a, sepna bawlna ciangah nong mapaipih a, nong noptawh nong gualzawhpih mah bang, Oh, tu laitakin ah Topa sinkham lungkhamna thuakin, oh, ze-etna tuampi tawh Topa na letsahna tawh om om le zong na pawlpi mite tungah Topa lungsim nopna daihna teng piaksak ngiat ta in. Tawldamna hong piaksak in Topa Pasian aw. Oh, na dam lote tungah damna hong piaksak in tu laitakin ah Topa Pasian aw. Oh, halleluiah, pilvangna, lungsim pilvangna kisamte tungah lungsim pilvangna hong piaksak inla, tha le ngalhatna kisamte tungah tha le ngalhatnate nangman hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, kong ta dam lo tuamtuam Topa Pasian aw. Oh, galnate tungah Topa damna nong pia khin zo hi, ka lung uh dam hi. Siamah Sanu tungah tu laitakin Topa tuite valh thei lo hi, nangman na mu hi. Na tel hi, na vanglian khutte hong zat inla Topa Pasian aw. Oh, an nekna thaguite, tawlguite nangmah in hong lawndamsak ngiat ta inla, a ngei bangin ante hoihtaka nek kik theih nadingin nangmah nasepna lamdangte nangman hong musak ngiat ta in. Tuni-in kicing lo mawh nei na tate i thumna ngetnate, oh, hong sang dingin a baihsa om ka Pasian in ah hong dawng hong za inla Topa na tate thumnate, oh, nangman hong guaksuaksak nget lo, a ngahte nangman hun khat ni tak ciang a ngahte hong musak kik ding cih upna muanna tawh hong kum Topa Jesu min suangin nangmah kiangah apin thu ngen ung, vanglian kote hong biak Topa Pasian aw. Khut bengin ah awngin ah Topa pahtawi ziahziah ding. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate gei-ah Jesu nang hong it hi ci o, nih le thum na na no sia no leh. Halleluiah. Tuni Jesu nang le kei hong it hi. Amen. Jesu liansak in amah pahtawi ziahziah ding. Halleluiah. nang kong pia. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lian kisem zo, mailam khutte na khut sung a hoih Pasian, nangmah in nungta hi. Oh, hallelujah. Oh, nang na hoih hi Topa. Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, Topa mite, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate. Nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin, tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung zo. Jesu singlamteh hangin khualmi zong hi lo. Pasian in, amen, halleluiah. Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate. Na kha a ding huih dingin thungen tawh, na kha a ding a na hi Lai Siangtho simin, na kha a ding thazanin Topa na semin, tua in Khristian. Amen. Halleluiah. Topa, oh, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate. Kha thupha ngah nadingin, thupha ngah nadingin, hehpih phatnate, kha thupha luan nadingin, thupha bawlnate, kha sung suahtak nadingin, damna. Amen. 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 Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite. Nidangin gamlapi ah, nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin, tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung zo. Jesu singlamteh hangin khualmi zong. Oh, tua Jesu pahtawi phat ciang. Hey, halleluiah. Oh, amen. Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate. Na kha a ding huih dingin, a ding huih dingin, thungen tawh tungin, na kha a ding a na hi Lai Siangtho simin, na kha a ding thazanin Topa na. Amen. Tua in Khristian, oh, halleluiah. Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a mite, sate, Topa mite, Topa ate, ei pian ma bek a Thupha ngah nadingin, thupha ngah nadingin, hehpihpha nate, pha thupha luan nadingin, thupha bawl nate, pha sung suahtak nadingin, lamna cian nate, tuate damna zatui bang ahi ve. Topa mite, Topa ate, neipian mapek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, neipian mapek a kitel, Topa mite, Topa mi, amen, halleluiah. Oh, mapek a kitelsate, oh, tuate Jesu pahtawi phat ciacia dih ah. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa mite, Topa mi, hey, phat ciacia, phat ciacia. Neipian mapek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, neipian mapek a kitel, Topa mite, Topa, oh, halleluiah. Neipian mapek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, neipian mapek a kit, oh, tua Jesu tawh holim khawm ciacia dih. Oh, neipian mapek a kitel Jesu nangmah tawh lungdam. Halleluiah. Oh, nong hehpihna kua ding kicing ko. Oh, nangmah mite hi ung ei Topa. Nangmah tate hi ung ei. Jesu in a sungah kote, oh, neipian mapek nong telsa uh. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa mite, Topa ate, neipian mapek a kitelsate, Topa mite, Topa ate, neipian mapek a kitelsate. Halleluiah. Sum le pai, ngun le kham hi lo Jesu, na sisan tawh nong leisa hi ung ei. Zinmang lai tuan lenna, khim bang zingsim lei-a, khuavak Jesu sun ni bang hong tan a. Lungdei li bang cinna, vantung khum tuang nusia, i thuai lo kei, itna tui hong luan lai. Ka pilna hang hi lo, pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka huihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in maisak zo, itna in siangsak zo. Pasian a ding Jesu si tawh kim zo. Topa, Topa ka huhtawpna dong pha pha ni, nong itna ngak thei a, tua sisan bek hi. Ngun le kham hang hi lo. Ngun le kham hang hi lo. Nei le lam hang hi lo. Nuamna taktak Jesu lo buang om lo. Jesu sungah hau zo. Jesu sungah hau zo. Jesu sung cing khin zo. Tua hi a sapna dang ken hi lo lo. Amen. Halleluiah. Topa ka huh tawpna dong pha pha ni. Nong itna lian kam. Amen. Lamdang sisan hang lian tawh huh thoi hi. Ka kisam theihna tua sisan bek hi. Ngun le kham hang hi lo. Nei le lam. I vekpi in a tua Topa pahtawi ziazia ding. Oh, halleluiah. Jesu. Jesu sungah hau zo. Jesu sung cing khin zo. Tua hi a ken sapna dang nei. Ka pilna hang hi lo. Ka pilna hang hi lo. Ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo. Itna in maisak zo. Itna in siamsak zo. Pasian ta hi Jesu si tawh. Amen. Topa. Topa ka huh tawpna dong pha pha ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei hiam? Lamdang sisan hang lian tawh huh thoi hi. Ka kisam theihna tua sisan bek hi. Halleluiah. Sanggamte, tuni tua Jesu sang bangmah liansak zo lo diam? Jesu sang a lian zo ding bangmah om lo hi. A nuntakna hong pia sisan tawh hong lei Jesu liansak pen ding hiam? Tua Jesu khut pen a pahtawina pen awng ziahziah. O Jesu, nangmah pahtawi ung ei, awng ziahziah, pahtawi ziahziah phan. Oh, halleluiah, halleluiah. Jesu, nangmah liansak ung ei, nangmah pahtawi ung ei, Jesu. Oh, halleluiah. Nang sang lian zo ding bangbang kei, Jesu. Halleluiah. I vekpi khut siangthote lamto zihziah ding a. Aw, tua hangin Jesu pahtawina i khut siangthote lamto zihziah ding a. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Aw Jesu, na min lian hi. Aw Jesu, aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Siatnate, gukzonate, tangtawn na ngah hi. Khat in kilawm, khat na. Amen, amen. Jesu, na min hong liansak un. O Jesu, na min hong tawisak un. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding hi lo. O Jesu, na min lian hi. Nang hong bia ung, nang hong bia ung, na mai mun ung, thupina hong pia ung. Hopa nuai-a, nuai-a, na min ngai hi na ei. Na itna sa, na itna sa, na itna lian, a hoih Pasian na hi. A tawntungin na min ka hong. Amen. Halleluiah. O Jesu, na min hong liansak un. O Jesu, na min hong, o nang hong tawisang ung ei Jesu, nang hong pahtawi ung ei. Halleluiah. Lei khempeuh phat ding hi lo. O Jesu, na min lian hi. Ka kilawmna, ka sianthona, ka kilawmna, ka sianthona, na sisan pha hi. Ka siamtatna, ka mawhmaina na hi. Nang hong zuan ung na khe bungah zahtakna sang. Oh, halleluiah. Na min ka hong phat uh. O Jesu, na min hong liansak un. O Jesu, na min hong tawisak un. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding hi lo. O Jesu, na min lian. O tua Jesu liatna khempeuh pia in a pahtawi ziahziah. O Jesu, nang bang pahtawi ung ei. Nang sang a lianzaw ding bangmah om kei. O ka pahtawi uh nang teng hi ci Jesu. Na gam lian tua Jesu nang a liansak zawkte tuni. Halleluiah. Pahtawina ngah ding nang bek kilawm ci Jesu. Phatna ngah ding nang bek kilawm ci Jesu. Nang hong liansak ung ei. Nang hong pahtawi ung ei Jesu. La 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 la. Halleluiah. Oh, minthanna ngah ding kilawm nang bek om teh Topa. Pahtawina ngah ding kilawm nang bek om teh Topa. Oh, halleluiah. O Jesu, na min hong. Sanggamte, tua Jesu pahtawi ziahziah ding. O Jesu, na min hong tawisang un. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. O Jesu, na min lian hi. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi, a neu pen pen ko Kumpite Kumpi, Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak zel hi. Mah lamdang pen sang it bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin pawlpa in hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. O Jesu, nangmah hong pahtawi ung. Kumpite Kumpi, Topate Topa, leitung vantung na khempeuh a lian pen Topa, nangmah in hong phawkkhak na hih man lungdam ung Topa. Tuni ko tawh hong omkhawm na hih man lungdam ung Topa. Kote lamah nangmah hong pang na hih man lungdam ung Topa. Tua Topa khut bengin hong i khat vei pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Hong pahtawi ung ei Topa, nangmah hong liansak ung ei Topa. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung, nong hehpihna kicing teng lungdam thu hong ko ung. Topa, om lai hun le vai khempeuh Kha Siangtho hong makaih lai-in, nong ompihnate hong ngahsak lai-in ci-in Jesu min suang thakin kong ko a, Topa Pasian aw. Amen. Ve, tu sun in ah Bible study thusinna hong neihsak Sia Thawng Lam tung ahi zongin ah, a huam thunget hong makaih Siamah Lun Khek le tuni in ah worship hong makaih khangnote tungah nakpi takin ah lungdam hi. Topa in ah hong zatsak semsem ngiat ta hen. Sunday school te pai khin ta ci leng maw. Hai le guai, 2025 kum, January kha kal nihna hi in ah, ZCC biakinn ah ka kikhop khat veina hi a ci om khak le maw taw, pawlpite in ah hong muak ziahziah nuam ka hih manun ah hehpihna tawh om khak le hong ding ve vua le maw. Hong muak nuam ngiat hi ung ei. Amen. Halleluiah. Ai va le lungdam ei le. Mai. Ka min Kawlgam pan pan zel zat ci ning e. Bale, nei neite pipi hi ei maw, Sia Thawng Lam i nu hi ei, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Pawlpi mi kician mahmah ding khat hi ei, lungdam ei Nu Cin. Ok, Indianapolis pan hi ngei maw, ka min Hau Khan Mung. Hau Mung zong kisam ei, lungdam ei, note tawh. Pa Hau Mung hi in ah, amah Indianapolis panin ah hong pai hi in ah, den ciangin ah teci panna tom kim cing hong nei ding hi ci kigensak ang e. Ai va le, Topa in ah ni thak hong guan in ah maw taw, mi tampi takte in Topa min phat nuam hi mah ta se le hong phat, a phat thei lo mi tampite kawmkal panin nang le kei nuntakna Topa in ah hih munah hong puak a, ama min i phat theih ziahziah pen khatvei ciang ahi ding i bat hangin ah ahi het lo thu hi cih a thakin ah phawk phapha ni in ah Topa tungah lungdam ko hang maw taw. Tuni in ah sanggamte na vei na tak uh ah kong cihcih sa mah banga i kimuh loh hun zong hong om kha thei maitak maw taw. Tua ahih manin ah na vei na tak uate kiangah tuni nang tawh Pasian tukhawm a Pasian i biakkhop theih lungdam i ngei ci-in ah na kinoset photphot dih vo leh. Maithang mailua ci lo ding maw? Nuih mai siusiu a, i kinoset pen bangzah ta etlawm hiam aw taw. Khazih sungah unau sanggam khat hi hangin, eite hih bangin ah i kikholhkhop theihna, zing ciang bangci ding thei lo, thai ciang bangci ding thei lo. Tuni in ah Topa hong piak nipha ahih manin ah Pasian min phat kawmin ah ei teng Topa sungah maw taw khatvei a thakin ah, Pasian tawh i kizopkhop theih manin ah lungdam i vekpi in ah shalom ci khawm ni maw? Shalom! Shalom! Tua shalom nopna daihna in ah na mimal le na innkuan sungah hong tung ngiat ta hen. Lungnopna le nopsakna kicing tawh Topan 25 kum hong tonpih ngiat ta hen. Halleluiah. Tu in ah pawlsanna Sia Piang in ah hong makaih ding hi a, tua khit ciangin ah sumpi hong apsak ding Sia Malian Nu, tua ciang thuzaksakna nupi pan, khangno pan le solo Nu Cingcing tung pan a kizom in ah maw taw, no hun ciat in ah hong dingto un la, tuni in ah eite tawh Pasian kammal hanthotna hong pia ding Sia Tuang No, Kawlgam pan hong pai ahih manin ah, itna lahna ci ni maw, khatvei ciang sun sia tunna ci kei bel Zo kammal tam thei lo in ah itna lahna pen deih zaw kei ciangin ah maw hiah, lawmbawmte gei-ah a kang liklek tawh om dingin ah itna, ei itna i lah zawh zahzah tawh lak ni cih tua zong a kigen nuam hi hang ei. Den ciang sumpi ap laitak khawngah i pusuak ngeingai sangin ah thunget ma khawngin ah pusuak ziahziah lel ni cih zong kigen nuam hi hang ei. Bang hiam cih leh thunget laitak pen i theihtheihsa mah banga maw taw, Pasian kiangah i ap laitak hi in ah, tua thunget sung nangawn ah sumpi i khen nai kei leh zong tua mi muh loh ka ci-in ah hiah online pan a kimu e maw. Tua ciangin ah mi muh loh ka hi lo in ah, thunget mate in ah sumpi i khia le khia in love gift te i piak nop le pia cian ni cih zong khatvei a kiphawksak phapha hi nei leh, tuni in Topa min tawh hong ding ding khempeuh khut beng ziahziah in ah muang ni. Halleluiah. Hun manpha ngahsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni in ah Pasian in ah pawlpi thupha hong pia in ah, i thungetna teng dawng in ah sunglam pan pualam pan hong khangsak i cih zel mah bangin ah Topa in ah tuni in ah hih lai-ah nuci in hong puak ahih man nakpi takin ah lungdam hi hang mate. Tuni in ah pawlpi mi ding hong puak bek tham lo in ah, hih lai-ah Sia Thawng Lamte, Sia Mah Nuam Bawite a ding zong, amau a ding nu hong tung hi in, eite a ding zong i nu khat hong tung ahih man nakpi takin ah lungdam hi hang cih lungdamna pulak nuam hang. Topa in ah cidam khansauna thupha hong piaksak ta hen. A lamdang takin ah ama nuntakna sungah hih munah mate, lunglen giauguauna mun hi lo a, nuamsa ngiat a. Amen. Halleluiah. Thupha ngah ngiat a, cidam ngiat a, a tu a tate tawh nuamsa Pasian sungah Topa in ah tha hong dipsak den nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ai le Pasian kammal i sim ma in ah, sia siamahte zong, upate zong, a mai-ah hong pai in ah, Nu Cin, Nu Zelza Cin mate, Nu Cin a mai-ah hong pai in ah Topa min tawh thungetna, apna i neih nadingin ah Nu Cin a mai-ah hiah a nuai-ah nong pai phei nading, Topa min tawh hong sam ung in ah, sia siamahte, upate zong hong dingkhia phei in ah, tua khit ciangin ah thungetna i neih ma in ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua ciangin ah Topa tungah lungdam kohna, apna nei khawm ni ci-in ah Topa min tawh kizawn hi hang. Rom a lian 15 a neu 7na ah, tua ahih ciangin Khrist in note hong san mah bangin midangte in Pasian a phat theih nadingin note khat le khat na kisang un. I simkhiat Topa kammal om bangin mite in ah Pasian a phat theih nadingin Jesu in note hong san bangin note khat le khat na kisang un ci ahih manin, tuni in ah eite kiangah amah phatkhawm dinga hong puak ahi Nu Cin, tuni in ah Jesu min tawh sangin, Jesu min tawh muakin, Jesu min tawh tuni in ah, amah in ah, Pasian tawh a kimuhna mun hi Topa in ah hih mun hong hisak ngiat ta hen. Pasian hoihna nisim in ah sin in ah thupha ngahna pawlpi a dingin ah amah thupha hi-in, Pawlpi zong ama adingin ah thupha i dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei khawm ni. Halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangmah in kong thumnate uh hong dawngin, Pa Pasian aw, innkuan kim lote nong kimsak a, na mite nangmah nong puak a, tuni-in ah nangmah phatkhawm thei dingin ah Topa hih lai-ah ka nu uh ahi Topa, aw Nu Zil Za Cin, Nu Cin, nangmah in ah Topa, aw hih lai-ah ZCC Nashville leitang nong puak manin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Na tanu Jesu min tawh tuni-in ah muakin, Jesu min tawh tuni-in ah, aw hih na pawlpi adingin lungsim kikhatin tuni-in ah ka muak ngiat uh hi. Pa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, hih pawlpi ah Topa nangman na tanu thupha hong piaksak inla, amah hangin pawlpi khang henla, Pa Pasian aw, nangmah in Topa amah zangin ah na pawlpi sungah, aw thupha tampi, aw ka muhkhiatna uh, ka sankhiatna uh i theih nading thupha hong piaksak ta in. Amah ading zong Topa hih na pawlpi thupha hong hisak ta in. Tuni-in ah nangmah adingin Topa hih mun panin ah na semkhawm ding ka hih manun, nangman hong zatsak inla, sathau hong nilhsak semsem ta in. Aw Topa Pasian, a cidamin, lawhcingin, daupai-in, aw nangmah in ah thupha hong piaksak inla, aw hih munah Topa Pasian a ten ciangin, Pa Pasian, nangmah in cidam khansauna thupha a ngahna leitang nangman hong suaksak ta in. Kha thupha, leitung thupha a sanna pawlpi nangman hong suaksak ta in. A lungtai-in, aw a khatai-in, a pumpi cidamin ah Topa Pasian, nangman Topa, aw a tawldamna mun nangman hong suaksak ta in. Lungdamin Topa na tanu le Topa Pasian, tuni-in ah a masuan a mabante zongin hih pawlpi ading thupha nong piaksak ding lunggulhin, Jesu min tawh sangin, Jesu min tawh muakin, na khut kuak muanhuai sungah apin thu kong ngen uh, vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Khut bengin Topa pahtawina, sia siamahte in zong na na nohset ciat vo leh, lungdam ei leh, Topa in thupha hong pia no leh. Tuni-in ah piakkhiat theih nadingin a hun pha le cidamna hong pia Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Sawma khatte ahi zongin ah citpiakna le mission a ding, building fund a ding le piakkhiatna a tuamtuamte Topa tungah apna a nei hi pah ni. Itna vangliatna tawh kidim ka nuntaknate hong cingkem tawntung Topa, nangmah hong hehpihnate kicingin nisim ka nuntaknate vuah nangmah ompihnate nong ngahsak a, tuni nangmah ni siangtho ni Topa aw, nangmah bia thei ding na tate cidamtakin Topa na biakbuk siangtho na tate hizah nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu hong puak masa uh. Tuni-in Topa Pasian, hih mun hong tung thei lo-in ah online pan a ente zong nangman thupha hong piaksak ta in. Kikhawm nuam napi-in Topa aw, dam lo-in ah inn a omte ahi zongin khualzin gamvakte omna mun ciat vuah thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa Pasian, omna ciatciat vuah Topa nangmah ompihnate ngah in ah a lamdang nangmah hoihna tawh hong tuamsak ciat ta in. Tuni-in Topa hih munah na biakbuk siangtho ah kong pai laitak un Topa kote in ah nangmah thupha sung panin ah Topa nong piak thuphate lakah kong khenkhiat uh kik uh ahi Topa aw, sawma khatte ahi zongin, sawma nihte le Topa citpiaknate ah kipan, aw Topa, aw mission a ding ahi zongin, building fund a ding le upna kamciamte a ding a tuamtuam piakkhiatnate khempeuh nangmah mai-ah kong lui hi Topa, nangmah in a lamdang takin hihte nangmah a ding a siangtho in hong sansak inla Topa, a kizekna na minthanna hong kilangsak ta in. Tuni-in Topa Pasian aw, pa khoih mahmah tawh nangmah biakbuk hong zem na tate innkuan bangkua ciat ah zong nangmah hoihna thupha tawh, aw Topa, amaute i lamet zawh loh, amaute lamet ngam loh zah dongin ah na thuphate a dim let in nangman hong dipkiksak ciat ta in. Tuni-in Topa Pasian, nangmah min tawh Topa hong paite tungah Topa aw, upna khaici a vawh na tate mimal khat kim ciat ah zong Topa Pasian, na tate na silate Topa itna tawh Topa aw, piakkhiatnate ah guaksuak het lo-in ah Topa a zahza tampi a at kik dingin tuni-in na tate mimal khat kim ciat thupha hong pia ta in. Nong piaksa Topa aw, hih Topa thuphate kong khenkhiat piakkhiatnate uh, aw nangma khutkuak muanhuai sungah apin le, aw piakkhiatna tuamtuamte khempeuh nangma mai a sanhuai hong hisak ta in cin, Jesu min tawh thupha pia in nangma khutkuak muanhuai sungah hong ap ung Topa ka biak ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in ah 2025, 26 a dingin ah, WMZCC nupite i nasep zia ding pulak thei dingin ah hun pha hong pia Topa in minthanna tang masa ta hen. In ZCC nupi khempeuh tangin ah hih lai mun panin ah hoihtak na na ngaihsak un cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh kum nih ai ahih manin ah zong hong sau pian ding ahih manin ah a tom thei penpen in ah hong gen ning in, a kician lo om leh zong na maisak un cih tua hong pulak nuam masa ing ei. A khatvei ZCC WM meeting 2025, a ni January ni 4 ni Saturday, nai 4 pan nai 7, a mun Nu Niang Niangte inn, meeting kah khempeuh mi 12 kipha in ah, sia siamah nih tawh khat hong kihel thei lo suak hi. A masa in ah, meeting kipat nadingin ah Nu Lam San thungetna tawh meetingte kipan thei hi cih, meeting nasep nading khempeuh, agenda kaihkhopna le etkikna maw, a beisa hun sungah sepna mabante tungtawnin ah ki-ento in ah, damlote panpihna ci-in ah hih ei pawl sungah, ZCC pawl sungah, damlo kha khat sung zato lum a om leh, ahih kei leh kha khat cing nai lo a disability cih dan a om a leh, ei innkuan ki-en kei leng kuan hong en ding cih ngaihsutna tawh dollar 100 ta tawh vehna le panpihna neih ding cih tua hoih kisa hi. A nihna, nau etna tawh kisai in ah, nau suakthak om ciangin ah nau et ding hoih kisa in ah, lungdampihna pen biakinn ah nau min ap ni in ah, inn a kipai nawn lo ding maw, biakinn ah nau min ap ni in ah dollar 100 kipia ding hi cih tua hoih kisa in ah kithukim hi. Tate a thumna ah biakinn paak suan ding vai maw, vai khat peuhpeuh i hawm ciangin ah mi khempeuh i thukim ding pen hamsa e maw. In tua ahih mah bangin ah no i thukim lohna zong tampi om kha ding, na thukimna uh zong om ding ahi zongin ah a hoih pen ding ko makai teng lak pan zong a veka kithukim thei, kithukim lo thei maw. Ahih manin ah a hoih pen dinga ka ngaihsut uh hi cih tua hong pulak nuam ing in. Biakinn paak pen nipi sima i don, i sum don pen dong nawn lo ding maw. Dong nawn lo dingin ah, a suang nuam a om leh gentehna in ah birthday ahi zongin ah, anniversary ahi zongin ah a tuamtuam maw, lungdam koh biakpiakna a nei nuam omte in ah kisuang thei hi cih tua tadeng kong hong gen nuam ing ei. Ahi zongin ah, a sum cian lai, nungkum a sum cian lai om ahih manin ah tua January kha sung khempeuh kisuang lai ding hi cih tua hong pulak nuam ing. Tate, ni thupi ni a i ngaihsutte maw, hih Easter Sunday cih dan, Christmas ni cihte pawl ah, WM min tawh kisuang ding a, tua a sum pen WM sum panin ah kisuang ding hi cih tua hong pulak nuam ing in. A suang nuam a om a leh maw, Nu Leuhpi in ah tavuan hong laksak dingin ah, paak hong suansak ding pen Nu Didim Muanna tawh a nih un ah kiseh hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua ciang siatvatna tawh kisai in ah, pawlpi sungah nu le pa ahi zong, sanggam u le nau, laigui zom pianpihte hong nusia om a leh, inn lam a te maw, hong nusia om a leh siatvatna pawlpite neih ni mah in ah dollar 100 tawh siatvatna kinei ding cih. Tua khit ciangin ah a ngana sihgalna pen hih ei ZCC pawlpi sungah, siatna khat peuhpeuh sihna a thuak om a leh WM min tawh dollar 1000 tawh, pakkual khat tawh, nitak khat tutpihna, tua ni nek le dawn pen WM min tawh, tutpihna nitak khat kinei ding, tua ni nek le dawn WM min tawh kinei ding hi cih tua hong pulak nuam ing. Nambat gukna ah anpham tawh kisai, anpham pen kum khat in ah nih vei maw, siate, sia teng li nih vei ta kipia in ah, kum kipat leh kum tawp maw, ahih kei leh kum lai maw, khat in ah kipia in ah ip khat tek maw, tua kipia in ah, a cian laite pen a lei nuam peuhpeuh maw, kei tung ahi zongin ah, Nu Mangnu tung ahi zongin ah, ong na dawp thei hi uh teh cih zong pulak nuam ing. Ip khat pen dollar 15 ta maw. Hi in ah Nu Mangnu le Nu Sawmboi in tavuan ong laksak ding hi cih. Tua khit teh a sagihna, mission nasepna pen a beisa 2024 kum a a kisemsa bangmah in ah maw, mun nih, Sia Hau Khan Dar Children Ministry le Dormitory Dawpong mun nih ah kinei lai suak ding hi cih tua ong pulak nuam ing. Tua khit teh giatna, nupi kikhop tawh kisai in ah, nupi kikhopna pen kal kha i kal thumna ta maw, neih suak ding mah hoih kisa in ah, nek le dawn ong vansak ding in ah, Nu Lun Bawi le Nu Dim Boih in ah tavuan ong laksak ding hi cih tua muanna tawh kisai hi. Tu mai kal hi pah in ci ei maw, nupi kikhop pen January kha Zion Veng le Peniel Veng in ah ong makaih ding hi cih zong a kiphawksak pah hi hang ei. Tua khit ciangin ah a kuana, mopawi tawh kisai in ah ZCC pawlpi mi sung pan maw, hih USA ah inn lam a a late hi lo, hih USA ah mo lai zong mo kha a om a leh lungdampihna dollar 100 ta piak dingin ah hoih kisa hi cih. Ciang a 10na ah nu le pa kum 65 tung siahte maw, in ah amau zong in ah vakkhia ngei lo ahih manin ah khatvei kilawmtatna neihpih ding, park ah paipih ding, picnic paipih ding cih tua hoih kisa in ah love gift pen dollar 100 ta piak dingin ah hoih kisa hi. A hun ding pen May kha 31 ahih kei leh June kha ni 7 ni kim ah geelna kinei hi maw. Tua khit ciangin ah lawmbawm tawh kisai, lawmbawm pen kum khat in ah thumvei ta mah kaihkhop ding mah hoih kisa in ah Humsel makai, Humsel veng tek ah nupi makaite in ah amau Humsel tek mah ong makaih dingin, tua khit ciangin ah Humsel makai, Humsel sungah makai, nupi makai om lohnate munah maw, muanna tawh a kiseh nupi thum ahi zongin ah, siamahte ahi zongin ah kiseh ahih manin, hih lai mun pan zong a beisa hun sungah ong sepsak ahi siamah Tegel maw, siamah Lian Nuai zong, siamah Cing Neu tungah zong lungdam mahmah cih tua lungdamna ong pulak nuam ung. In bek tham lo in ah hih ong gensak ding Nu Nian Iang kisai in ah Olive Humsel panin ah Nu San Lun maw, muanna tawh kisai in ah Carmel Humsel panin ah Nu San Cin, Salom Humsel panin ah siamah Nuam Bawi, amau tengin zong nupi makai hi keng e ci tuan lo in ah, amau sep theihna mun panin ah mangpang ding ahih manin ah lungdam mahmah hi cih Topan amau sepna tungtawnin ah a thakin ah thupha ong piaksak ta hen. In ah 12na, nute ni le pate ni kong gen ma in ah, hih nupi hun a maw, hun makaih dingte tawm ong pulak lai ning in ah, February kha, January kha pen Zion le Peniel hi in ah, February pen Olive le Bethany, March Carmel le Calvary, April pen Bethel le Hermon, May pen Bethsaida le Nazareth, June kha pen pate ni om lo ding, July pen Galilee le Kana hi in ah, August kha pen Salom le Jireh hi in ah, hih nupi hun ah zong Humsel makaite a beisa hun sungah nomau nong makaihpih manin ah, nupi hun pen nuamtak kizang thei ahih manin ah, tukum zong Humsel makaite in ah nomau man thangsanpih a, mimal kim kihel theih nadingin maw, thangsanpih un cih zong hih mun panin ah ong ngen nuam lai ing. In ah a 12na, nute ni le pate ni letsong vai ding. Hih tawh kisai in ah ko na na kikum khol in ah maw, na i vaikhak nop ciangin ah cute na vaikhak lo a piang lo ahih manin ah, nute ni le pate ni ah letsong, van a sum sangin ah van mah hoih zaw cih tawh thukimna kinei in ah, dollar 25 pan 30 kikal man nik ong vaikhaksak ding, nute ni a ding maw. In ah Nu Dim Boih le pate ni a ding in ah puan ong vaikhaksak ding in ah, Nu Niang Niang muanna tawh kiseh hi cih tua ong pulak nuam lai ing. Hih mun ah a kitelkhial thei thu bang om hiam cih leh, nupi sum tawh, nupi lawmbawm panin ah nik kivaikhak cih khawng om thei e maw. Tua dan hi lo in ah upate hong piak ding sum pan a kivaikhak hi in ah. Tua pen a beisa hun sungah zong kitelkhial ahih man maw. In ah, ko pen, upaten pen a mi phazah lianlian hong pia sitset in ah a val lei loh phamawh ahih man a maw, ko a val le a shipping man cihte bek a saih hi ung cih maw. A sum a kimot paih hi lo hi, nik khawng a kimot lei hi lo hi cih maw, tua a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Khat veivei ciangin ah kitelkhial thei e maw. Tua dan khawng ah kigen thei ahih manin ah, tua khit ciangin ah la lam kisap hunhun ah, la hong makaihsak ding le hong zonsak dingin ah Nu Lam San le Nu Kim Kim Muanna tawh kiseh hi cih tua teng hi in cin, tua ni in ah Sia Piang in ah hun tomno, hanthotna tomno hong nei in ah Siamah Cing Neu in ah tawpna thungetna tawh meeting nuamtak na zo thei ung in ah, inntekte in ah niangtui le nitak an lim mahmah tawh hong vak ahih manin ah, Pa Nang Talte innkuan zong Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. In ah thuciamteh Nu Nuam Sawm Cing WM Secretary lungdam ei leh Topa in WM te nasepna a sem zo dingin ah thathak hong pia ta hen. Halleluiah. Ken zong khangno meeting mate tuang pai ding kha li sungah khangnote i sep ding maw. Tua teng thu kikup teng hong zasak ning. Khangno meeting a khat veina, kha 1 kha Dec ni 5, 2025. In ah meeting kah 11 maw, a kimin kipai thei in ah tua le Sia Piang le Sia Thong Lam tawh meeting na kah thei ung. Tua ciang, Sia Pau Sawm thungetna tawh meeting kipan thei hi. Thukhensak teng hong sim pah ning. Khatna, paidan policy update na ci in ah paidan update na pen tuni a lui dan mah zat ding hoih kisa in ah hong sim veve ning. 2025 sung khangno meeting pen thum vei neih ding hoih kisa a, President in ah a hun le a munte hong gel ding hi. Tua ciang member le lawmbawm ci in ah 2025 khangno member dingin ah Sunday School senior class mate, senior class tung pan lak dingin hoih kisa in ah lawmbawm zong tua teng mah piak ding hoih kisa hi ci. A beisa bel tua 13 pan hi gel le kilawm in ah tua pen lem lohna khat om le kilawm in ah, Sunday School senior class pan a tungsiah teng khangno in kila ding hi ci. 25, kum 40 le kum 5 kikal maw. Tua ciang lawmbawm tawh kisai ah 2025 khangno lawmbawm pen thum vei kaihkhop ding hoih kisa hi. April kha tawh, August tawh, November tawh, tua tengah kaihkhop ding hoih kisa in ah, a vai ding teng hong gelsak ning mate, paidan ding teng gelsak ning in ah Sia Thong Lam le Khaino in hong gel ding uh hi. Tua ciang dahna tawh kisai ah pen a lui dan mah hoih kisa ci in ah deih loh pen in ah pawlpi sungah hong nusia a om le dahpihna dollar 100 pia ding, tua ciang nitak khat hun khat la ding le tua nitak ah nek le dawn vak ding hoih kisa hi. Tua ciang nopna le lungdamna, lungdampihna na ci in ah pawlpi sungah zi pasal nei mate hong om le lungdampihna dollar 200 piak ding hoih kisa. Pawlpi mi sung pan hong kiteng tuak ahih leh 200 tuak mah piak ding hoih kisa hi ci. Sum 400 na deuh le pawlpi le pawlpi hong kiteng un cih tua zasak nuam bang ngei. Tua ciang sangmante lungdampihna, pawlpi sungah high school zawhna hong nei a om le lungdampihna dollar 100 piak ding hoih kisa hi, dollar 100 piak ding hoih kisa. Tua ciang vaimuakna tawh kisai ah mun dang panin ah pawlpi hong lut single a om le zingsang khat dollar 100 tawh vaimuakna va neih ding hoih kisa hi. Thukhensan nihna, EC sung panin ah panmun hawmna, vaimuak lam tawh kisai ah vai tuamtuam ah khangno lam panin vaimuakna tawh a kisap le hong makaih dingin ah Lunboi le Muangpi kisai in ah a hi thei teng amau hong gel ding uh hi. Tua ciang nek le dawn ah pen Tuangpi, Kimsan, Khawllian amau teng thum in ah hong makaih ding uh hi. Tua ciang game lam hi social lam tawh kisai ahih leh Cingnu in hong makaih ding hi. Mun le mual khangno vai tuamtuam a omna mun le mual hong zonsak dingin ah Khaino le Muangpi kicial kisai hi. Tua ciang la lam tawh kisai ah hong makaihsak dingin ah Pau Sawm tawh Muangpi tawh Khailek tawh amau teng kisai hi. Tua ciang fundraising lamah hong makaihsak dingin ah Kimnu tawh Siamnu tawh Tuangpi tawh Khailek tawh amau teng li in hong makaihsak ding uh hi. Amau teng pen a makai ding bek hi in ah mate khangno teng khempeuh ma pangkhawm ding hi hang cih tua thakin ah kizawn phapha nuam hang. Tua khit ciangin ah hih cleaning lam tawh kisai ah maw, Khaino in ah hong makaihsak ding hi ci. Thukhensap thumna ah fundraising, TN hih Tennessee sung le pawlpi sungah kimawlna tuamtuam hong om le khangno min tawh fundraising zon ding hoih kisa a, Kimnu le Siamnute in hong gel dingin muanna tak tawh kiseh hi. Tua ciang a nihna, pawlpi sport day ciangin ah fundraising neih ding hoih, khangno min tawh fundraising neih ding hoih kisa a, Kimnu le Siamnute mah in ah hong gel dingin muanna tak tawh kiseh hi ci. Hih munah pen pawlpi ten zong theihpih unla, tui lam tawh kisai hi tuak pian in maw, khangno ten ka fundraising ding uh sport day ciang tui limlim hong lei kei un, hong gel kei un cih tua hong theisak nuam ung ei. An bel vaihawm zo nai lo. In cei tua ciangin ah fundraising tuamtuam a zat theih ding mate, sum piakna 1 liter lei ding hoih kisa a, tangtuangpi in hong leisak dingin kicial hi. Tua 1 liter pen khat veivei fund i zon ciang sum pua lo om mate, zel kivaihawm, zel a pua lo zong om thei lai maw. In ah zel am kei mahmah le cia kat tawh maw, piak theih dingin ah set van no khat tua lei ding hoih kisa hi, tangtuangpi in hong leisak ding hi. Tua ciang thukhensat lina ah khangno hun, 2025 zong khangno hun mah neih ding hoih kisa a, hunte hong gelsak dingin ah Sia Thong Lam muanna tak tawh kiseh hi. Thukhensat ngana ah khangno la pawl, khangnote kilawmtat theih semsem nading lunggulhna tawh khangno la pawl neih zel ding hoih kisa a, kha khat in nipi masa ni kikhop man ciang maw, biakinn ah upate i meeting kal, pawlpi meeting kal in ah khangnote in lasin hun in ah zang ding hi hang cih tua a thakin kizasak nuam hang. Ciamnui le cihtakin meeting ten zong nek le dawn na gel uh leh lasin ta ding zong hong helsak un cih tua. Khangno fund pan a pia zo lo dan hi ung ei. Tua khat hi in cin khangno teng i kimuhna tam semsem le lunggulh i ciang mate, i kimuhna tawm lua. ZCC khangnote pen a kithei lo tawh kibang maw. In ah kuamah teh kihel sawm ni cih hi la pawl ah zong thak tengin kizawn nuam hang. Thukhensat gukna ah Tulsa a Sia Nang No. Hi in ah i pawlpi li le nga bang mate hong kepsak ahi Tulsa a Sia Nang Note kiangah lungdamna lahna ci ding hiam, khaici tuhna maw, khangno min tawh dollar 1000 piak ding hoih kisa hi. Tua hong piaksak dingin ah Sia Thong Lam pen muanna tak tawh kiseh hi. Thukhensat sagihna le a tawpna ah khangno picnic, May kha sungah khangno picnic pai ding hoih kisa a, a thu a kicing zawn meeting kik ah kikup ding hoih kisa hi. Hih vai tawh kisai min piakna mate, registration bawl ding hoih kisa tuangpi in ah hong bawlsak ding hi in ah, a deadline te pen aman tua tungah hong gelh ding hi in ah, a mun le mual pen Khaino le Muangpi a ki-ap hi in ah, amau i deihdan a mun hong muh uh leh nasia mahmah kigel sawm maw. Tun pen a mun le mual pen zong phot hong senpih kei le la, a beisa bang hi leh kigel khol in ah a mun pen i deihdan i muh loh ciangah kileh, kikhel mang thei mate. Tua hi ciah a mun le mual zong masa le hang cih khat tawh hi in ah, amah a mun le mual hong muh khit ciangin ah paidan ding a nasia takin ah kigel to lai ding hi cih tua hong zasak nuam ing. Meeting tua teng hi in ah, a tawpna Sia Thong Lam mate thungetna tawh hun meeting man thei hi. Lungdam kohna inn hong zangsak, nuamtak hong zangsak Tang Khainote hi ta leh nek le dawn zong hong vak lai uh ahih manin amau tung lungdamna lianpi kiko hi. Tua ciang Siate Gel zong mate, Sia Piang le Sia Thong Lam zong hong kihel thei uh ahih manin ah khangno min tawh lungdamna kiciamteh hi cih tua teng zasak nuam ing. Vaihawmna geelnate khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Zanitak ah Vaiva pana Sia Khai Lek in, Nu Cing aw, la sa lo ding maw ci. Tua teng tawh la ken lah sa kei ning ci ut lo kei cianga sa thei mah e cia na dawngin, la na zongin tua ka sak ding pen Ka Gumpa le Ka Topa Hi ci. man tak tawh hong it, ngaihna man tak tawh hong ngai Jesu ka honpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong pia den ning, ka husan lai teng na min kong pahtawi ding. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong pia den ning, ka husan lai teng na min kong pahtawi ding. A tawntung hong phat den ning, a tawntung hong pia den ning, ka husan lai teng na min kong pahtawi ding. Ka husan lai teng na min kong pahtawi ding. Thungetna hong neihsak Siapa le Siama Lian Noi zongin ah, thuzaksakna hong nei Nu Sawm Bawi, Pa Khai Lekte le Langsa Cingcing, Nu Cingcing tungah nakpi takin lungdam hi cih kipulak nuam hi hang. Ina mai Nipi ni pen deninah Nu Sawm Bawi hong pulak mah bangin, khai kal thumna ta numei kikhop om dinga, 2025 dinginah mai kal cianginah numei kikhop kipan ding hi. Tua munah Peniel Veng le Zion Veng tenah hong makaih ding cih zong khatvei kiphawksak phapha hang. Tua cianah zing cianga kipaninah siate kumthak thupha puak in vak ding hita ahih maninah zing ciang inah Peniel Veng paninah kipan ding hi cih zong kizasak hanginah a gentehna inah Peniel te om lo bang om khak le siapa tungah na saksak un cih tua kigen nuam hang ei leh. Deninah nupite disability vai pen 100 hi lo a 1000 hi cih zong kigen nuam hang ei maw. Inah tuinah Pa Hau Mung tung paninah teci panna minute 10 pia hanginah tua khit cianginah home cell a pawl Galilee home cell tenah hong zom suak ding hi. Khutbetna tawh muang ni leh. Halleluiah. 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 Nuam ei maw taw. Ya, pawlpi pen nungta sa mahmah ing ei, hing sa mahmah ing ei. In lungdam mahmah ing kei, denai gen mah banginah ka min pen Hau Khan Mung hi inah, Even Hau Mung in zong hong kisam in Indianapolis pan hong pai hi inah, kei pen Topa sapna ka ngah zawh tak cianginah ka lungsim ah suak cihtak suak in tuate pen hong deih e, hong deih kei e tawh kisai lo a, a pai. Teci pang ding bek zong hi lo inah, thungetsak ding cih khawng bang, state dang khawngah nai 4 nai 5 paina khawng pen suak cihta suak ciah pai inah, khuamial kuan khawng ka inn khawng pan pai in nai 8 nai 9 tung inah thu ka nget khitsak ciang ciah phei in zingsang nai 1 nai 2 khawng tung pan cih khawng. Pai kei leng kei pen tuak gawp zel, ka cinna gawp zel cih bang ahih tak ciangah, tua mana tutung zong pen full a pai ding hi. Tutung pen ya Nu Niang Ko Khiang Hoi na tua a khak kong pai kawm hi inah, Siamah Cing Neu pen Bangkok ah nidang lai-a ka siamah nu hi in, zong maingap ka hih tak ciang ni khat cu ten khawng a laikhak inah, home cell zong hun zang nuam ka hih ciang home cell zong ka ciah, home cell bel aman kha kung hong ci, vuk tam cin, no vuk a tam ciang an ne lo nai uam ka ci ven, tua bel hong dawng nawn kei in, cancel khin hong cin tua teng tawh in a tawpna finally a teci panna hong pia cinah tua tawh nakpi takin lungdam ing, siamah nu tungah zong. Inah mailamah ka nget nawn loh ding nang khawng ahi tam, tuni an ne hong sam inah an deihtang vak phitphet in, ya U Suanpi in zong pen suitcase neu khat hong pian a sung khawng sum bangzah om hiam tua zong en man nai keng in ah, nakpi takin ah lungdam ing. In minute 10 a val leh hong mawhsak un ah, a cin kei leh hong maisak un. Maw taw, tua khat hi in ah, kei ka nuntakna pen 2004 sung khawng in ah, 2002 panin ah Korea lam pai dingin ah sum teng 30 le teng 5 tawh kithawi in, Zangkung ah ka sum bei dong kum 2 ciang ka sum hong bei kuantan tua pan ah pianthak lawh kai ve. Lungsim ah bangmah om nawn lo, ngaihsutna khempeuh a bei tak ciang a pianthak lawh in ah, tua tawh tuni le a sawt lo a, ya U Suan Lam te pawl tawh thong kia in ah kum 2 dektak thong kia kai ve. Tua sungah Topa sapna khat ngah in ah, mi 200 kim bang thong sungah omte hell tung ding cih ka theih tak ciangin ah, khatvei ngaihsunsun in ah, ka khitui hong tak kelkel in tua pan itna sisan luangin cih tua la pen ka bil, ya, ka bil kha hong kisap val man tua pan, tua pan a bek khatvei sapna ngah kai ve. In tua pan a, a puak ka tun ciang zong hi, lawp mahmah in ah, tua banga kalsuan kei in, tua khit tak ciang US ka tun zawh tak ciang a, neih le lam zong susi la nei, inn la nei, kei zong la senpi kisa lel in ka hih tak ciangin ah, ka mission ka zop loh tak ciangin ah, sat, Topan sat hong kipan, 2015 December kal masa ni in ah, Topan sat hong kipan in ah, ka tate nih, ka dom phat a ka dom le ka kawng kitan lian in, tuksuk in ah, in, awng zong pai zo nawn lo, ka lupna ah tua banga zunbung tawh, tua banga om. Tua bek kha 2 khit tak ciangin ah, ding thei in ah, lam pai thei in, ciangkhut tawh lam pai thei in, tua khit tak ciang ka lawmnu hong kipan leuleu in, kau tuak in ah, kha 4 sung a nak bek ki-en. A nak lai tam cin en phei zel hi mai. Minute 5 bang nak, minute 5 bang nak lo ci bang, kha 4 khit ciang hong dam leuleu, tua ciang ka tate khat khit khat natna tawh, hong natna tawh khat khit khat natna tawh, ka man uh tak ciangin ah, susi sai thum ka neih pen, nih minus piah in, tua panin ka inn pai. Sai khat bang pen kha 9 khit tak ciang ka inn pai ahi ve. Ka inn pai in tua teng tawh, natna tawh hong hih khit tak ciangin ah, sipuai tawh hih khit tak ciangin ah, inn zong nei nawn lo, leiba teng lohna deih inn zong pai khin, om nading takpi zong om lo, zawh ngeu ta nei bangah inn khat kin khat khawng ah om in ah tua bang teng tawh. A tawpna, u le nau, muan le suan teng in ah hong taisan in ah, tua bangin ahih tak ciangin ah, lunggim lua in ka lawmnu lah, nungta nuam nawn lo in ah, aman thu hong vaikhak khin. Ahi zongin ah ken amah kho zo in ah, tua khit tak ciang kei si nuam leuleu. Si nuam lua mahmah ka hih tak ciang innsang pan lengto ding ci-in ah, ka omna lui Phoenix pan ah inn tha 40 te pawl a kahto ding ci-in, ka pai ding pen, mawtaw tawh pai leng ka sih khit ciang ka zi te'n ah mawtaw hawl ngam nawn lo ding ci ka ngaihsut tak ciangin ah, meileng tawh pai ding a khensat khin. A pai nai lo bek, tua laitakin ah, ka pianthak lak kitel lua mahmah ka hih ciang a, sun khat ka om muan in ah, thu ngen in Topa, kei a piangthak takpi hi a, nang hong nusia takpi na hi hiam ci-in ah, thu ka lungsim tawng ah, thu ka nget leh, Topa in hong dawng in ah, ka tapa aw kong it lai mah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua panin ka nuntakna hong kilumlet kik in ah, lungdamna thu gen loh phamawh in ka sungah dim in, ka gil bang puak khansa kai ve. In ka nasep pai kawm khawng lungdamna thu ngen in, tua ka haksat hun sungin ah, tawm hong bek kik pak leng, zunkhum nei in ka zunkhum pen 400 bang om to ci ve. Ka mit in la khua mu nawn lo, lam pai khel ka tuk ding lau lo, ka lu vai ciang a buh a kici la ne ngam nawn lo in moh khawng bek a ne hi in, tua moh le anteh khawng ka nek bek zong pen, an ka nek khit tak ciang a, ka tutna mun a susi sem ka hih ciang, susi bel sai khat bek nei lai, sem ka hih tak ciang, sabuai tungah nai 2 sung bang, hak zo ngiat lo, ka lungsim pil, ka zunkhum nasia luai ciang a, hak zo ngiat lo in tua bang nai 2 sung bang, ka lungsim pil in hak tho zo mahmah lo, tua bang a ka om laitak hi in ah, tua Topa in ah, hong hopih kikna ka ngah khit tak ciang a, lungdamna thu gen ding bekbek a suak tak ciangin ah, ka gen nading a lah, RC sung khawng la tua bang gen nading om loh teng tawh, lawmte kiang khawng ah thu gen ding ka nget tak ciang kuaman hong pia lo bilbel in ah, tua leh kei zong pen Zomi Innkuan makai khat ka hihna tawh, inn lamah RC te hong si leh RC ten hun bawl ding in ah, RC te mah hun zang ni ci a, tua mun bek ka thugen nading om ahih manin ah, tua pen ngaih, lawp lua mahmah in, inn lamah si om le ci-in ah ka lungsim khawng thu ngen ngen in, kal nih khit ciang khat hong si takpi in ah, ka cih tak ciang a si pen kei a nuam hi lo a, Topa'n a sap hun pen a kipelh thei bel hi tuan lo ahi ve maw. Tua in tua tak ciangah lawp lua in, lawmte pawlpi pawlkhat in, ko pawk ka siapa hun zangsak in ci khat khit khat phone sen ken damdam in Topa'n nang sem lel vak ci ka lungsim takah bel beizah mah le ka mun hi a ci kai ve. Tua munah ken chairman sem in hun zang suak in, hun ka zat ka man lian, ka hun zat ma deuh a ka gen ding thu thei lo napi ing in ah, ka lungsimah thu ngen in Topa ken bang gen ding ka cih leh, Kha Siangtho in hong sawl Topa minthanna ding, na khutte tung vangliatna kong koih, na mukte kong lawng hi ka thu. Tua pen ka bil ah hong kisap valvan, tua ciang hun zang suak in ah, ka man tak ciangah, ka man ma deuh a mi mai-ah hun zang ka hih lam kei le kei kithei pan. Tua panin ah ka zunkhum hi zah ta na sia pen, tua zawh ni thum ni li khit tak ciang ka zi in ah, nang bang hang buh ne ziahziah na hiam hong ci-in, ka kingaihsut tak ciang zunkhum a kici nei nawn loin pilvang lua mahmah ka ciang, ka zunkhum a dam pen tua ka hun zah zawh ni thum ni li ciang thei pan. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hong seng khawm ning, ka zunkhum a ding khatvei minute 1 bek thu ngen ngei keng. Topa deihna munah lungdamna thu khatvei ka genin ka zunkhum hong lakkheksak lel hi. Halleluiah. Ka gospel pen tuate ahi ve. Na diangdiang peuh lecin tua a thaute bang na diangdiang lecin Topa na phat pan kei danah form hoih siset lel ding na hi ve. Topa in ah kum 3 sung vilvel ze-etna thuakin ka hih tak ciang Doctor Mungte ka hun zat lai bel kei kha doctor hing ci kai ve. Kum 3 sungah pen doctor si ning a ci ngam phial kai ve maw. Ka kha lamah pen sang lua mahmah ka hih ciang tun ahih leh bum le ai ci khawng a lau nawn vet lo. In mawngla uh ni tawh kilem lo ka hih manin ah tawm ne leng si dekdek zel a, khatvei Topa in ah Marka lian 16na Jesu in ah a nungzuite kiangah gutui hong kipia phial zong na dawn kha peuh bangmah na ci kei ding hi ci pen Topa in tua Lai Siangtho tawh hong hopih in, tua kipan a pen ken ka lawmnu mawngla uh ni gawi zansakin a tui a dawn kai ve. Tua kipan a pen bangmah lau ngiat lo kei. Tua 18 a hopihna ka ngah khit a kipan ken zatui zang nawn lo. A um lo hi kai kei a, upna tawh a kalsuan. Covid nih vei ka ngah zatui tang khat zong zang lo. Topa'n um zo pen hong damsak takpi hi. Halleluiah. Tua mana ka kha level pen sang ahih manin ah bangci ciangciang tun pen mihing khat ka muh phet pen a lungsim ngaihsutna a veka Topa'n hong lak thei mawk ahi ve. Khatvei bang pen Topa'n a tua bawlpi khat a pai cin namdangte kiang hi in ah, a tuate la teci pang ding ka nget pen hong phal lo, hong deih lo hi in pai ding thadah peuhmah. Pai in hun a man dong bangmah la ken bek ka ngaihsut a pen teci hong pangsak ding te tam ka ci a leh hong pangsak lo. A man lian leh a puak ka tun tak ciangah nupi khat ka noset leh ama ka noset lian leh ama ngaihsutna khempeuh ka sungah hong tung in ah Kha Siangtho hopih thu ngetsak hi. Amah pen guyawk hi a, a khensat khin khat na hi cih bang. Tun zong nunga ka khualzinna khat bangah nupi khat a thunget ka zak lian ka inntek nu pen mi mawhna maisak lo ci Topa'n hopih lian cih bang. Tua dana Pasian nasem pawlkhat bang zong phone tawh ka kihopih lian pen hih pa pen ka sap hi a, ahi zongin ah ka sawl bang sem ngam kei hi cih khawng zong hong ngen ahi ve. Khat leuleu Pasian nasem khat kum 10 bang Pasian nasem khin khat pen piangthak lo hi hong ci. Kei zong hih pen a man mai diam ci-in ah ka lungsim ngaihsunsun kum 1 cianga piangthak ka mai-ah teci pang lian ahi ve. Tua dana mihing khat ka muh tak ciangah a ngaihsutna khempeuh na leng Topa'n hong lak ahi ve. Tua mana tun zong Topa'n ah koikoi ah hong sawl in ah nunga mun khat bang state dang mah hi in nai 3 khawng kipaina hi in ah pai ding ciau sawlna ngah ka ciah khuamial mah deuh ko kiang pan pai in tua leh thungetsak ding hong ci. Ka thungetsak ding mi la thei lo. Tua leh tua taka sinung khat hong tua pai phot in tua ka pai khit tak cianga a tua thungetsak dia khat in phone set in ah ka pai a theih cia pheksa phone set in tua ka thungetsak pa pen Malaysia ka pianthak ma zulung vei a mi tawh ka kituptuppih khat ahi ve na hi ahi ve. Aw, a phual ka tun ciang aw nang thungetsak dia kei Topa'n sam hi zen maw ci-in ah kiciam nuih kai ve. Hih banga online khawngah ka teci pana ka gen tak ciangin ah hun khat lai Malaysia khawngah zulung vei zu ka dawn khit tak ciang bangmah thei nawn lo. Mi tawh kitum, mi nong thatlum dekdek, en la mi thatlum dekdek, i nuntakna a si dekdek zel, a thu a thei Pasian nasem khat in ah gospel pai ding hong sam in ah ka pai leh dena ka kawngna ci pen tua pa hong sap ciangah kum 6 ci ngai ve. Amau khia gospel pai in lungdamna thu ka gen leh ka ciah tak ciangah kei kawng damsa ciah. Kum 6 Zia, MRI kizoihsak, kikhuai ding ci, khuai zo lo. Kimeksak, khatvei kimeksak, noptuam, nihvei kimeksak, khatvei mek a damtam ci, kal khat ka meksak le na semsem, ka meksak na pan na sumpa mai leng pai nawn ken ci. Natna khat ka neih tak cianga dam tuan lo inah mi khat lungdamna thu kong genpih, dam thu ngetsak, a dam leh kei zong dam cih bang. Khatvei kha khat sung ka an duh lo inah ka hih leh kha khat a cin tak cianga inn lamah laibungte nu, a min zong Nu Huai a cih khat cancer, Kawlpi pana cancer natna kithei cia Zangkong a ki-at ding lian pen a tanu in hong gen in thu ka ngetsak leh amah dam inah kei zong tua kha khat sung an ka duh loh pen an duh lian cih khawng. Topan tua bang a hong zang. Tua ahih maninah, tua mana tun ka telkhiat in bang hiam cih leh, Paul le Silas te inah, Paul le Silas te inah thong sung pan a suahtak nading thu ngen kici lo inah, Topa phatphat hi ci ahi ve. Topa phatphat tak ciangah a kol kikhihnate kihong inah, thong kong kihong ahih maninah, tuninah Roma lian 8 a neu 26na, eite in thunget dan takpi thei kei a, Kha Siangtho in tauna tawh hong thumsak hi ci. I nget dan ding na mailam ni na theih kei leh Topa na phatphat peuh lecin Topa nang a ding a kisamna munmunah Kha Siangtho inah Topa kiang ngetsak ding hi lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mana bang hanga gupkhiatna kigengen hiam cih leh i neih tak cianga kivei sapna i ngah tak ciang kei Kam Hau, Sia Kam Hau 2018 bei mah deuh hong pai inah ka ki-ap leh Kha Siangtho in hopih, bang hopih hiam cih leh kong sawl bang na hih kei leh, kong sawl bang inah na ngamtat kei leh na tapa ka cih, ka tapa inn a om pen nak nawn lo lian. A nun phone set ken la ka phone silent. A masa 18 bei mah deuh Sia Kam Hau hong pai mah deuh kei pen Zangkong ah hong sam mai ve Topan. Zangkong ah sem ding hong sam inah ka lawmnu lungkim thukim lo ahih maninah pai lo. Tua khit tak cia Sia Kam Hau hong pai inah tua dan kong sawlna man a pai kei cih leh lawk cia US gamah ka kipat tak cia Topa inah US gamah na mipihte kiang pai kawikawi inah kha lawhna ngah theih nadinginah gen kawikawi mi tampi tak mission sem ding kisam ing ci-in ama hong sapna ahih maninah kua kuan hong phal hong phal kei zong kei pen teci pang dinah pai inah kikhawm in hong phal kei leh zong tua biakinn ka sikna le ka lungkim. Tun no khiam pen tavuan a man kai ve. Ai ang nupi hun khawng nong sap nop uh le bel sum teng khat nong pia uh sang kei lungdam zaw hi leuleu kai ve. In ka gen tak ciang ka lungnop, ka omnop, ka vanza ngaih tak ciangah gen lo a om thei lo a hangsan taka a genpa hi. Tua mana ka genna bangbang inah ka innkuan sung thupha om inah ka genna bangbang inah teci pan hong zat nunga Chicago a ZBC te kiang ka paitawpna bang pen tua pawlpi mite khat in na nungah puankang sin khat ding nginge ci ve ka hun zat sung. Amah pen kong ki-ap pai inah tuk pai in tun ka nungah kamtuam ka ngah ci inah lungdam hong kosak. A tua bang pen a lawmpa inah kei hong deih het lo na hi. Hong deih het lo in hong kan kuat pian dan na hi in amau hong zak hong gen kik in ka cihnopna a nai ngai i khua i kideih sam lo hang inah hih a Pasian thu tua banga i paina munten kha lawhna ngah tak ciang mite lungdam mahmah in tua bang tak ciang amau lungdamna sanah ei pen kilungdam zaw ahi ve. In bang hanga Pasian thu kigen gen hiam cih leh hell le vantung ngam om a tua mana a mawhna kimaisak a a khelhna kiceptaksak lo min thupha ngah ci-a Roma lian 5 neu 7na a gen mah banga piangthak cih tak cianginah i mawhna kimaisak, i pianpih mawhna mai, i khelhna ciang nisima i khelhnate zong amaute mawhna le khelhnate ciamteh in ka nei nawn kei ci-in Hebru lian 10 a neu 12, Hebru lian 10 a neu 17 a gen mah banga i pianpih mawhna mai, nisima i khelhnate a mai tak ciang nang le kei pen a piangthak Pasian tanu, Pasian ta kisuak hi. Tua Pasian ta i suah tak ciangah Pasian pen lungkim lua mahmah ahih manin ama tapa hihnate a kilat theih nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh ci-in Hebru lian 1 neu 13na a gen mah banga Kha Siangtho tawh hong ciamteh a, tua Kha Siangtho pen hong mapiak hi ci-in Second Korin nihna a lian 2 a neu 22na Kha Siangtho hong mapiak ci. Roma lian 7 a neu 4na Jesu tawh nupa na hi uh ci leuleu. Korin masa lian 9 neu 19na note pumpi no a sai na hi uh hiam? Hi lo hi, Pasian tenna biakinn hi ci. Halleluiah. Na pianthak khit tak ciangah na pumpi pen nang tawh kisai nawn lo a, Pasian tenna biakinn ahih manin kua kuan hong gensa zongin nang tawh kisai lo a, ka sungah Jesu a simmawh hi ci peuh ciang vanzang mahmah ve aw. Halleluiah. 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 Tua manin ah nang le kei pen i pian taktak ciangah vangam tung ding hi lo in ah a tungsate hi hang. Halleluiah. A piang, i pianthak nak le rapture cianga pai ding hi. Tutung pen hiah ka muh thak pen hiah ka lawm suanpi ahi zongin ah, suan lam ahi zong, khut bang hong lap tak cianga bel ka lungdam mahmah in ah, aw, a hun hong nai tai va kei hiah, US gam nisuahna lam ah lah vuk mungtai om a, hiah nitumna lamah California khawng ah lah, hiah inn a kat ziazia tak ciang a hun nai taktak hi ding hi vaw, na lamdang mu toto veng a ci kai ve. Tua hi tak cianga tua hehpihna hun, Gentile-te i gupkhiatna ngah ding miphai ah a cin khit tak cianga hehpihna hun hong bei dinga, Jesu mahmah tua meitungah aman hong dawn dinga, a piangthak khempeuh pen kilengto dingin ah, a piangthak lote pen 666 tawh kivat dingin ah, khuttan khetanna tawh gupna lei dinga, tua khit ciang Israel-te a huh a panpihte tawh zong nam nih ah kilei thei lai hi. Tua ciangin ah thahna tawh na lei ngam kei ding leh tua a hun om lai, Isaiah lian 55 a neu 6 na, a hun om lai in ah Topa zong un a, a nai om lai in ah Topa zuan thu ngen un a cih mah bangin ah, a hun om lai in ah Topa zong in ah, Topa, nang kei na sisan tawh hong tan takpi maw, lungdam sing e, nangma hehpihna hang bek hi, lungdam ing ei cin, tua Jesu hong gupkhiatna pen lungdam ko in amah tung thu ngen leng a Kha Siangtho hong pia dinga, ni khat ni tak ciangin ah tua hehpihna a man tak ciangin ah kum 1000 manna Jakob kah le kimu ding hang a, tua khit tak ciangin ah tua khang 1000 manna kimu ding hi hang ei, kimu ni ei, tua ni tak ciangin ah lungdam ei. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Pa Hau Mung, Even Hau Mung ci ni, tuni a kipan in ah, a min hong khel dih ning in ah, Pasian tawh, maw taw, mi gensuan a zai lo, amah man tawh kituak a, maw taw, Pasian in ah a nuntakna a khel ahih lam hong teci hong pang ahih manin ah, Pasian in ah mailam hunte ah zong ama nasepnate ah, maw taw, a thuk zaw a zai zaw in ah hong zatsak semsem ngiat ta hen. Galilee vengte zong tuni mi kimu cei cih attendance ka lak loh hang ka ciapteh giugiau in ah Khaisung nong zong hong din takteh mi kim hi lian ei ve maw. Kuamah cian maw taw, i veng la pawlte zong ngaihsa mahmah ing ei, Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. In ah tuni Siapa Sia Tuang No a ding in ah, itna i lahkhiatna, i citpiaknate maw, 815 kingah in ah, pawlpi panin ah, i piak love gift pen 200 tawh a vekin ah 1015 hi cih kipulak kha ngei. Tu in ah Siapa Sia Cin Khan Tuang in ah, maw taw, ama deih dandan, deih tantan ci ni in ah, Pasian kammal tawh hanthotna i teng pia ding manin ah, a zang ding Kha Siangtho le, aw, tuni in ah Topa silapa khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Tuni in ah a zahtakhuai thu um mite, sia siamahte le pawlpi upate kuamah ciat mai-ah a masa in ah lungdamna hong ko nuam ing. Tutung hih teng kong zin tak ciangin ah, siapa ka hopih a, siapa kiangah hun a lem thei ta maw sia ka cih a leh, Sia Tuang No hong pai o, kingah lua ei ci-in ah, lungkimhuai takin ah a man dawng in ah, tua tawh kei hong pai thei ka hi a, a taktakin ah, Denver lam a leng dih hi in ah, siapa tawh ka kiho ciangin ah Denver lam cancel in ah hih lamah hong pai ka hi hi. In ah Maryland panin ah Denver dong vanleng letmat phiat khin in ah, tua leh a leng dih a kithawi pen, vanleng kuin ka tun tak ciangin ah check-in zong lut gai khin. A vanleng ngak khiukheu a ka om laitak a na vanleng ki-cancel ci message hong lut lian. Hong lut tak ciang a kei bang ci dih ci in ah, Maryland a ka zin ciah phei dih leng pen nai khat val bang kipai ahih ciang a, hong dawn dihte zong ana mahmah ka hih panin ah bangbang hi leh letmat hih tengah zong ning in ah, a kingah thei bangbang tuang ning in, a kingah kei zenzen a leh lah vanleng kuan ah giak mai ning ei ci in ah, kei le kei kizo takin ah vanleng kuan ah gate om khempeuh delh kawikawi in ah tua teng panin ah khat hong lem bilbel in ah tua tawh, hih Nashville hong tung thei suak ing. In ah Nashville kong tun tak ciangin ah siapa mah in ah hong dawn in ah, amau in ah tuni dong mah zingsang nitak in ah siate tawh kithuah in ah an le tuite zong an a ne khawm ka hi a, kei vai tawh hong buaipih mahmah, siapa ahi zongin, nek le dawn hong buaipih sianu ahi zongin, nitak sim zingsang sim in ah, ko teng thu ngen khawm in ah Topa maipha zong khawm thei ka hih manun ah siate innkuan tung mahmah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Zong etteh huai sa in ah ka galzak bek hi loin tutung in ah amau innkuan i kipiakkhiat dan, Pasian a zahtak dan uh ka mit tawh mukha ka hih man nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah kei ka min pen Cin Khan Tuang hi in ah 2017 kum in ah khatvei hih lai mun ah, hih biakinn bel hi lian kei in ah biakinn lui khat ahi ta maw. Tua tengah hong pai in ah hun khatvei hong zang ngei khin ing. In ah tu tunga pen kei a ding in ah note tawh biakpiakna ka piak khop pen a nih veina hi. In hun hong pia kuamah ciat tungah nakpi takin ah lungdam ing ci hong gen nuam ing. In ah 1998 May kha 27 ni in ah Jesu Gumpa le Topa in ah sangin ka pianthak a kipan in ah lungdamna thu gen ding. Tua ma in ah kei nuntakna ka et tak ciangin ah ka nu ka pa pen Pasian a it mahmah hi in ah, ka nu bang ci leng Tedim gambup ah Brother Kuatte ci in ah unau a lasa lakah a kihel khat hi in ah, ka pa zong ka neu tunga kipan mah in ah RC panin ah Tuiphum ah na tangsuah, a tangval lai na tangsuah hi in, ka neu a kipan mah in ah, Tuiphum ah khuai a makai cih khawng in ah la makai le pawlpi upa in ah kizang mahmah khat hi a, Kei zong Sunday school pongman kah ka hih manin ah a piangthak a kisa lel khat ka hi hi. Ahi zong 1998 kum tak ciangin ah kei le kei ka nuntaknate ka kingaihsut kikkik tak ciangin ah a hawmpi ka sungah bangmah a om lopi ahih lam kiphawk in ah lungdamna thu za nuam mahmah ka hih manin ah siate khat sam in ah, sia aw, gupkhiatna thu hong genpih leteh ka cih tak ciangin ah, gupkhiatna thu hong genpih in ah a ni nih ni thumna tak ciangin ah a na piangthak ka hi hi. Tua a kipanin ah Lai Siangtho sang kahto in ah Gospel Baptist Bible Seminary ci-in ah Yangon ah Falamte sangah kum 7 ka na kah a, mite i Lai Siangtho sang kah dan le kei a pen kibang het lo in ah, kei pen Lai Siangtho sang kah nuam lua ka hih manin ah ka pate kiangah Zangkong pai suk ning in ah Lai Siangtho sang kah ning ka cih leh ka pate na bang ci hiam cih leh, Tuangno, sum nei het kei vengin maw lawm, bang i cih ta maw? Inn nuai a i vokte gel va zuakto inla tonsim ah, tua na ngah zahzah tawh Zangkong pai le tei ve mawng ci-in ah inn nuai a vok no nih man in ah, tua laitak bang ka pa pen lo kho hi in ah lo lamah a giak hi. In ah ka papi a bawm di phansak in ah tonsim a zuakto in ah ka ngah zah 4000 hi in ka nu a ap in ah, ka nute in zong bangmah sum le pai pek khat zong pia thuah zo lo in ah inn panin ah thu ngetsak in tua tawh kei Zangkong a paisuk ka hi a. Zangkong ka tun tak ciang 3600 ka lamsap bek pi, 3600 bei ahih manin ah 400 cian lai. Tua tawh Zangkong ah Lai Siangtho sang kah a na kipan ka hi hi. Ei Tedim mi kuamah om het lo ahih manin ah Falam, Khalkha, Falam, Matupi, Mindat te lakah kei guak hi in ah pau le ham ka theih khat zong om lo in ah khat veivei pasal takpi pen kap ngeungeu in ah, Topa, hih lai mun mah nang nong deihsak nai hiam ci-in ah ka na dong a, kei guak le kei guak mah hanciam in ah ciah ding zong ka na sawm a, khe tawh Miaukdagong panin ah Miaukalahuai dong ka na tung cengsang hi. In ah tua pen panin ah ngaihsun in ah ka lungsim sung bang om hiam cih leh, nang na tupna tung nai kei teh cih khat tawh kei le kei tha kipia in ah bang bai zong ciah kik ni ci-in ah ka sang zuan kik in, tua teng tawh sang kah, tua le ka sang ka kah tak ciangin ah an nek man pen 7000 ta hi in ah kha khat sum nei het lo in ah, lawmte mai zong kei ka maizum mahmah hi ve. Bangci ban maizum hiam cih leh kikhopna chapel kongkhak gei ah June kha ai an nek man pia zo nai lo, July kha a pia zo nai lo teng cih dan in ah lai hong kigelh tak ciangin ah kei min pen a masat pen ah om den in ah khat veivei biakinn sung ka lut ding pen gim neih ngeungau hi. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah ken a nei lo hi khong ka hih teh ci-in ah kuamah kiangah zong khaksatna gen vet lo in ah Topa maipha zong thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah, tua le siapipa na zum kha na hong sam in, Tuangpi, nang bang hang an nek man pia lo ni hiam ci-in, siapipa aw, kei an nek man ding sum piak ding nei vet lo, hong paisuk hong tung lian bek hi ing in ah, lem na sak het kei a leh sia hong khawlsak mai in, hong ciahsak in, kei lungkim takin a na pai kha ding hi ing ka cih leh siapipa khitui hong luang in ah thu hong ngetsak ahi ve. Thu hong ngetsak in tua dan teng tawh, kei zong hanciam mahmah in ah lai zong zo ci ni, Pasian hehpihna tawh khatna nihna ah om to in ah, tua le siate maipha ka ngah theih nading le sang a ding in ah ka sep theih ding bang om ding hiam ci-in ah hanciam in ah ngaihsun in ah, tua le ka siapipate uh tuikuang khawng zingsang amau thawh ma khawng in va hahsak in, ka siate uh vok an khawng va khaisak in ah, tua bangin ah, haksatna tampi tak ci ni, keima suan dih mah keimah in khuat in ah ka pate nang hopih ahi ve. Sum kong khak uh diam, i pek khat pek nih bek kong khak leng hoih vak ci-in hong khak kei un. Innkuan sung haksatna teng a thei khin a pai ka hih manin ah thu ngetsak un, nong khak ua le zong nong khak zah zong khak kik ding hi ing ci-in ah lungsim khauh takin ah, khensatna kician tak tawh ka nu le ka pa dawng in ah, kum 7 sungin ah ka nu le ka pa'n pek khat zong khak lo takpi uh hi. Amau zong citak, kei zong citak hi in ah, sangkhak sim in ah Tonsim lam, Khuazawl lam khawng ah sum thalawh to zel in sang hon ding ciang ciahsuk cih dan hi in ah, ka nu le ka pa bang tawh ka hun zat khop pen tawm mahmah. It mahmah ngai mahmah napi hang nuntakna haksa lua ahih manin ah nu le pate tawh zong kithuahkhawm man lo in ah, tua bangin ah, kum 13 ka phak a kipan hi mai, India gamah sum thalawh ka pai maw. Hi in cih dan hi in haksatna tampi tak phuto in ah tua bang teng tawh kum 7 Zangkong ah Lai Siangtho sang kah ka na man a, sangkhak sim in ah ka siapipa'n bang ci hiam cih leh, Tuangpi aw, na sangkahna, na an nek man sum le pai teng khempeuh hong piaksak om hi. Ahi hangin ah min hong gen lo ding hi ing. Amau, a min theih dih uh deih lo ahih manin ah tuni dong gen lo dih hing ci-in ah siapipa in ah hong gen ah tuni dong bang a thei lo takpi hing. In ah tua bang teng tawh sang ka man tak ciangin ah Mimyo ah Falamte kiang mah Falam kam tawh pastor sem in ah, tua ka sep sungin ah Korea sang kah theih nading lampi Pasian hong honsak ahih manin ah Korea va kah in ah THM va man, tua panin ah zi nei suak vet in ah buai a buai ta vet ci-in ah, tua tawh Kawlgam lam zuan kik in ah Pasian nasep a na kipan ka hi hi. Ka nuntakna sungah haksatna tampi tak phukha ka hih manin ah kei kumpi sang zaw kah nuam lo cih bang hi tuan lo in ah a kah nuam mah ahi zongin ah, masuan zop theih nading lem lo ahih manin ah ci-in Lai Siangtho sang lam a na zom ka hi a. In 2001 kum in ah Pasian in ah ka lungsim sungah bang veina hong pia hiam cih leh ni khat ni ciangin ah keimah banga mate nuntakna haksa a sa, pilna a zong nuam mite, a huh a panpih ding a om lo mite a huh zo dingin ah Topa nangman thupha hong pia o ci-in ah ki-ap in ah thu ka nget pen Topan thupha hong pia takpi in ah 2009 tak ciangin ah hih naupang nasepna maw, tagah kepna, naupang kepna a na kipankhia ka hi hi. Kei lam panin ah ka neih khat zong om lo ahi zongin ah Pasian in ah kisamsa, Pasian in ah lampi hong honsak ahih manin ah tua tawh a na kipan hing. Ka kipat tungin ah naupang nga tawh kipan in ah tu-in ah Topan thupha hong pia in kum sim in ah 40 val bang ta Topan ah hong kemsak hi. Tua naupangte pen koi teng pan a hong pai hiam cih leh keimah banga khuaneu pan a letan le thetan sang om lohna khua panin ah hong pai vive uh hi a, Zangkong ah sang kahsak, an nek tui dawn pia, lupna pia in ah, dam lo uh ciangin ah zatui zakhate pia in ah sikhan paipih in cih bangin ah a na kem ka hi hi. Tua bang teng tawh nasepte zomto in ah, Topan thupha hong pia in ah ko sang pana, ko sawng pana a man ci ni, khuasuak pawlkhat hong om in ah, pawlkhat bang pen tu laitakin ah Bangalore ah mi guk bang Lai Siangtho sang kah in Pasian na sem nuam ngiat in ah kipiakhia nuam ngiat, sang naupang zong guk bang Bangalore ah om in ah, kumpi sang pan zong nicin pau a kum tan 10 hong leh buaih ngah zong om to in ah cih bang, NGO lamah nasem zong om to cih bangin ah Pasian in nasepnate thupha hong pia in ah, tu laitakin ah amau le amau a ding zo sen ding in ah mi pawlkhat Topa in ah hong koihsak ahih man nakpi takin ah Topa hong hehpihna hi ci-in Topa min ka phat hi. In tua dan teng tawh nasepnate zom toto in 2020 kum khawng tak ciangin ah Covid hong na siat luat tak ciangin ah ko nupa zong Covid tawh si dektak in ah, lungkham peuhmah in ah kei bang ka inn lai teng khawng, laidal kisam teng le a thupi teng pen ka zi kiangah, ka tate kiangah bang lo khat ahih peuhmah le hih bek lian bek hi ei maw, ei a na kep dih uh a thupi hih bek hi ei ci-in ah thungkua khat lak ziau in ah zing ciang kipai ziau thei mate, a kinileh ziau thei dan ka hih cianga in zi le tate tua dan khawng kamvai khak in ah, in Pasian tua laitakin ah ka lungsim sung bang hiam cih leh kei hih bangin ah si leng mate, hih bang ka nuntaknate bei leh Pasian kiang ka tun ciang bang ka masuan ta maw cih pen Covid sunga ka lungsim hong kilo mahmah thu in ah, tua leh Topa kiangah thu ngen, Topa damna hong pia in. Ka dam peuhmah leh maw Topa, kim le pam ah lungdamna thu a za nai lo mi tampi takte kiang lungdamna thu gen taktak dih hi ngei ci-in ah Pasian kiangah kamciam ka na pia hi. Topa in damna hong pia takpi in ah ka veng uah Kawl vive ahih manin ah Kawlte kiangah lungdamna thu gen in, Pasian in thupha hong pia hong makaih in ah, tu laitakin ah 2021 a ka na kipat uh, Kawlte kiangah lungdamna thugen ka na kipat uh pen tu laitakin inn sagih Kawlte Topa in ah Nipi ni simin ah biakinn ah hong puak in ah, tua teng le ko naupang kep teng tawh Nipi ni sim biakpiakna a na pia khawm ka hi uh hi. In ah tu kum kum thak in ah bang Topa kiang kamciam pia ka hi hiam cih leh ni 300 le ni 60 le ni 5 kum khat ahih manin Topa ni khat in ah Kawlte mi khat kiang ta peuhmah ni khat in ah gupkhiatna thu gen ding hing ci-in ah kum thak a Topa tungah ka kamciamna hi. In ah Topa in ah tu kum sung zong hong tonpih ding a, na lian tampi tak hong semsak lai ding hi cih pen tua, tu masiah kei i nuntakna le ka nasep le kei nasepna teng hi cih tua hong gen masa nuam ing. In ah tuni nakpi takin ah lungdam hi in ah, hih tengah lungdam kohkum ci-in ah First Thessalonian maw, Thessalonica masa a lian 5 neu 17, 18 bulphuh in ah, pawlpite in thubulphuhna na nei uh om hi. Ahi zongin tuni in ah hih i pawlpi i dinna pen Antioch ahi na guai. Antioch myone suak ve maw? Ahih manin ah Antioch khua pawlpite thu tuni in ah kikum lehang, tua tungtawnin ah tha la lehang ci-in ah hong teel ing ei. Hi in ah tua pen koi teng a om hiam cih leh Sawltak a lian 11, a neu 19 panin ah en lehang kimu thei hi. Hi in ah Antioch khua pawlpi hong piankhiatna, Antioch khua pawlpi tungtawnin ah eite in ah tinkhansa i lak theih ding, i sin theih ding thu tampi tak om dia. Ahi zongin tuni in ah thu li lian a tom thei penpen in ah hong gen suk samsam in ah, thu li tawh khup dih hi hang. A masa penpen in ah hih Antioch khua omdan a tom in ah gen nuam hi hang. Antioch khua i cih pen Jerusalem panin ah tai 300 bang a gamlatna khua khat hi in ah, Roma Empire sungah khuapi thum om in ah, tua khuapite thum ah a kihel khuapi khat hi ci-in ah gen nuam ing. Tak ciangin ah hih Antioch khua pen sumbawlte i totna, sumbawlte i kituahna mun phualpi khat ahih manin ah, siattheihna namkim om in, zu le sa om in, guihtheih khamtheih om in, tak ciangin ah pagan biakna, milim biakna a kici biakna tuamtuamte zong om in ah, tua Antioch khua panin ah tai 5 bang pai phei lai lehang bang om lai hiam cih leh, numei kizuakte i phualpi hi in ah, tua tengah innpi khat om in ah, tua innpi sungah pen numei kizuak pen a dim in ah om in ah, khualzin gamvakte in ah tua munah nuamsa in ah tua lai-ah teng cip uh hi. Hi in ah en pak lehang hih Antioch khua pen nakpi takin ah khamit tawh en lehang siat cih taka a siatna khua mun le gam hi. Hih i Lai Siangtho, Sawltak a lian 11 a neu 19 pan sim lehang, tu-in Stephen a kibawlsiatna hangin a kithehthang mite Phoenicia gam, Cyprus tuikulh le Antioch khua dong tung uh a, kuamah dang tungah thu hilh loin Judah mite tung bekah a hilh uh hi. Ahi zongin Cyprus gam mite, Cyrene khua mite pawlkhat Antioch khua ah va pai-in Greek ngeina a zui Judah mite kiangah Topa Jesu thu a va hilh uh hi. Topa vangliatna in amaute ompih a, mi tampi in thu umin Topa lamah a kihei uh hi. Hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah nambat khatna bang kimu thei hiam cih leh, hih Antioch khua bang hangin ah a etteh huai khua le pawlpi hong suak hi hiam cih leh, nambat khatna ah hih Antioch khua pawlpi pen lungdamna thu hangah a kiphut pawlpi hi cih tuni in ah gen nuam hi hang. Hih lungdamna thu a tangkote i nuntakna en lehang, Stephen a kibawlsiatna hangin ah thu um mite kithehthang ci ziau in ah, pastorte zong, evangelistte zong, missionaryte zong ci loin, boih ngahte zong ci loin, thu um mite kithehthangin, tua a kithehthangte in ah amau neih, amau neihsa a sung vuah a om lungdamna thu pen a tuntunna uah na genin, tua lungdamna thu a tangkonate hangin ah mite i nuntakna a sungtawng kikhel hi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Nambat khatna tuni a gen uh bang hiam cih leh, thu um mi mimal khat ciat in ah lungdamna thu tangkona tawh a na phuh uh pawlpi hi. Tua ahih manin ah tuni dongin ah Lai Siangtho sungah a bei thei lo le a mang thei lo pawlpi thu a kigenna ka le pawlpi thupi mahmah le etteh huai pawlpi a tuni dongah kiciamteh pawlpi hi. Khat veivei i ngaihsut tak ciangin ah, en lungdamna thugenna, gupkhiatna thugenna i cih pen siate khawng, ahih kei makaite khawng, ahih kei panmun nei deuh tengin tavuan a lak dih danin ah khat veivei kingaihsun thei hi. Hi het loin ah hih lai-ah Antioch khua pawlpi a kipat mahmah in zong lungdamna thu a tangkote hi leh, nang le kei mah banga panmun nei se lo a, mate, mi maimai khat ci ni, ordinary person maw, mi maimai khat hi lel in ah lungdamna thu amau na sang, lungdam lua, a sungtawng pan ah lungdamna lian lua mahmah ahih manin, a lungdam thei nai lote in lungdamna a ngah theih nadingin ah hih lungdamna thu a sang khin mite in ah lungdamna thu a na tangkona tawh pawlpi hong piangkhia ahi hi. Ute naute, tuni in ah pawlpi Topa'n thupha hong piak theih nading, a etteh huai pawlpi i suah theih nadingin siate bek, makaite bek, panmun neite bek cih bang hi loin, thu um mi mimal khat ciat in ah tua lungdamna thu i tangko ding pen tavuan nei hi hang cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Koi tengah gen ding hiam? Tuni-in ah na innkuan sung, innkuan sung tekah tuni-in ah pan le hang ut ding. Zanin zong themkhat hong gen khin ing. Gupkhiatna thu pen ah khong a kingah hi-in ah, Pasian i hehpihna hanga gupkhiatna thu a kingah hi-in, eite hanciamna le eite thalawhna tawh kingah hi peuhmah loin, lungdamna thu Pasian hong hehpihna hanga a kingah hi a, lungdamna thu eite na i san khit tak ciang, gupkhiatna thu i san khit tak ciangin, tua tawh eite vantung gam tung ding cih ciang bek hi loin, tua nungah i sep ding hong kigelsak lai khat in bang hiam cih leh, eite pen Jesu Khazih sungah na hoih sem dinga hong kipiangsakte hi hang cih pen i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Efesa lian 2 a neu 8na sungah, Efesa lian 2 a neu 10na sungah kimu hi. Eite pen na hoih sem dinga Jesu Khazih sungah hong kipiangthaksak, hong kipiangsakte hi ngiat hi hang. Tua ahih manin ah eite in gupkhiatna i ngah, vantung gam i tun ding man mah hi. Ahi zongin a tung nai lo i kim i pam ah i zi i tate, i veng i u i naute, tuate tungah lungdamna thu i gen ding pen tuni-in tavuan lianpi khat nei lai hi hang cih pen phawk le hang ut hi hang. Na innkuanpihte, nang vantung gam tungin na innkuanpihte vantung gam tung kei leh, huai i en ngam diam? Ki en ngam lo ding hi mate. Nang vantung gam tungin na zi na tate vantung gam tung kei leh, na khuadak ngam diam? Khuadak ngam lo ding hi hang. Tunin munthangte koih phot ni. Ei innkuan sung ciat ah, innkuan sung ciat mah panin ah lungdamna thu tangko ngiat ding hi hang. Nang na pianthak zawh kum bangzah pha hiam? Ci-in hong kidong leh, kum 5 a ci om ding a, kum 10 a ci om ding a, kum 20 a ci om ding hi hang. I pianthak hun kum tampi tak hi khin ta hi. Tuni-in i tu i tate kiangah, i u i naute kiangah, i kim i pamte kiangah lungdamna thu khat vei beek tuni-in ah i tangko nai hiam cih pen tuni-in ah kisit phat dingin ah lunggulh ing. Tapidaw hihna kum tam semsem, thu ngen zo lo semsem. Tapidaw hihna kum tam semsem, lungdamna thugen thadah semsem. Tapidaw hihna kum tam semsem, Pasian phatna biakpiakna ah tavuan a yah mate, a kilawm khat ciangah i kalsuan mawk a leh, i nuntakna pen a dahhuai mahmah hi ding hi. A hing nuntakna pen gamtang hi. I hihna le i gamtat loh phamawh hi. Tunin i kha a hing ahih leh i kha tawh na i sep loh phamawh hi, i kuankhiat loh phamawh hi cih tuni-in ah kisit pha nuam hi hang. Pasian gam a dingin ah i diankhiatna, maipanna, i kuankhiatna, lungdamna thu i tangkona a om nai kei a leh i kha nuntakna pen a si lai mate peuh hi kha mai ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Antioch khua pawlpi bang hangin ah a etteh huai, bang hangin ah Pasian thupha sang pawlpi suak hiam cih leh lungdamna a thupisak, lungdamna tawh a kiphut pawlpi hi cih thu masa pen in ah gen nuam hi hang. A nihna ah a neu 22 pan en suk leng, Jerusalem khuapi a om pawlpi mite in hih thute a zak uh ciangin Antioch khuapi dong a pai dingin Barnabas a sawl uh hi. Tua khua ah Barnabas tungin Pasian hehpihna a muh ciangin a lungdam a, a vekpi un lungsim takpi tawh Topa sungah a kipsuak nadingun a hanthawn hi. Hih tengah hih Antioch khua pawlpi pen a etteh huai pawlpi suak hi. A etteh huai pawlpi suak ahih manin ah Pasian nasemten phanuam hi. Barnabas in va pha teutau hi uai, Jerusalem pana va delh phei teutau ahi ve. Khat veivei i pawlpi khong Pasian nasemten hong phak a leh, nong na ning kha vet kei vo maw, kong phak zawh loh hun hong tung peuhmah ding hi. Maw, a diakdiak Kawlgam pan bang kong pai zawh nawn loh hun hong tung ding hi ve. No ei pau a na pau teltel lai man vua ko hong tung thei bek hi lai. Na tate hun vua ko hong pai thei nawn lo ding. Ko hun ding zong sawt nawn lo, no hun ding zong sawt nawn lo hi. Kuamah kining het lo ding hi hang. Mate, kining kei ni, i Zola khui khat a bang om i ta uai, kimudah kei ni cih khat om ven maw. Kimudah het lo ding hi a, i hun tom mahmah hi. No a din zong na hun uh tom mahmah, kua din zong ka hun uh tom mahmah hi. Mate, tu laitak bang en hih tengah khua-ul kai lianga thu i gen hang, i khangnote, i tu i taten ei pau a thei nawn dek hi kei ven uai. Amau khang hong tung leh ei zong kam ka lianga mate, biakinn sungah hiang i ihmut long phamawh mai de khat vei tak ciang maw. Tua ahih manin ah hih Antioch khua pawlpi mite pen a etteh huai pawlpi ahih manin ah Pasian nasemten ah phanuam hi. Barnabas in ah na na pha in ah va en in, a nuai 24na en suk lehang. Bang hang hiam cih leh amah in mihoih khat hi a, Kha Siangtho le thu upna tawh a kidim mi hi a, Topa kiangah mi tampi a tun hi ci. Barnabas pen Pasian nasem hi. Mihoih khat hi. Bang hang mihoih kici hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim hi ci ve. Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ah ama tungtawnin mi tampi tak, khamangthang tampi takin ah Pasian kiang zuan hi. Mi tampi takin ah pianthak lawh hi. Pasian mizat Barnabas in ah Antioch khua pawlpi va pha in ah va en hi. A va et tak ciangin mite in Pasian a it takpi lam le mite pianthak takpi lam a mit tawh va mu phei ngiat ahi ve. Tuni in ah i pawlpi ah Pasian nasemte ahi zong midangte hong lenglat a leh nakpi takin ah a lungdam huai hi cih i phawk ding. Pasian hehpihna tawh hih ZCC pawlpi 2017 kum in ah kong pai a, tutung kong pai pen kong pai masak sangin ah tampi tak na na khang zaw hi uh teh. Zan hal in ah siapa tawh ka kiho uh a leh pawlpi mi pen inn za val ci-in ah hong gen in ah nakpi takin ah angtan huai ka sa hi. America gam ah ei Zomite lakah mate, pawlpi lian mahmah khat in zong ka ngaihsun a, member bang hi leh 500 val bang mate Topa in ah hong phasak in, tu laitakin zong nakpi takin ah biakinn a lian mahmah khat lam ding cih project geelnapi khat na na nei uh, nakpi takin ah angtan huai hi. Tua pen bang hang hiam cih leh guai, a khanglo pawlpi, a etteh huai pawlpi, tak ciangin ah Pasian thupha piak pawlpi i hih manin ah a khangto hi. Lungdamna thu thupi i sak laiteng pen i pawlpi khangto ding a, lungdamna thu thupi i sak nawn loh tak ciang i pawlpi hong kiam ding hi. Tua ahih manin a etteh huai pawlpi i suah tawntung theih nadingin lungdamna thu mah thupi sak in ah Pasian mah ci tentan in ah i kalsuan ding tuni in ah kigen nuam hi hang. A neu 25na ah, tua khit ciangin Saul a zong dingin Tarsus khua ah Barnabas pai hi. A muh ciangin Antioch khua ah a paipih hi. Tua khua ah kum khat sung pawlpi mite tawh omkhawm uh a, mi tampi kiangah Pasian thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-a min a kiphuah masakna munin Antioch khua ahi hi. Lai Siangtho sungah Khristian ci-a min kiphuak, ahih kei leh Khristian ci-a kammal pen mun thum bekbek ah dan a om ahi ve. Thuciam Lui sung ahi ta leh, Thuciam Thak sung ahi ta leh, a kigawm khawm bu 66 sung panin ah Khristian ci-a kammal kilo pen mun thum bekbek ah na na om hi. Tua hi in ah hih Khristian ci-a a na phuakte pen kuate hiam cih leh, amau le amau in ko Khristian hi ung a kici hi peuhmah loin, a pua pana milim biate, Pasian a nungta, Pasian a thei lo mite in hihte pen mi tuam hi, hihte pen midangte tawh kibang ngiat kei hi, hihte pen Jesu nungzuite hi uh ei ci-a a phuah uh Khristian ci-a a na phuahte uh na hi ei ve. Hi in ah tuni in ah ei tapidawte a pualamah vak lehang guai, i lawm i gualte tawh i kithuah tak ciang, hih i lawmnu i lawmpa pen piangthak taktak hi, Pasian it taktak hi, a piangthak takpi mah hi ei ci-in i kim i pam mate in hong mu diam, tapidaw mah hi ei ci-in hong mu diam cih pen ngaihsut huai sa ing. Hih tengah Antioch a om thu um mite pen a galmuh khate in, a mu khate in ah Khristian hi ei hihte ci-in ah a na phuah uh min hi. I hihna taktak pen ei le ei kipulak sangin ah midangte i hong muhna kitel zaw ahi ve. Mate, midangte i hong muhna kitel zaw hi. Tua hi in ah hih Antioch a om thu um mite pen dawi bia, milim biate in ah tapidawte uh hi ci-in ah a na phuahte uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei tapidawte piangthak a kici nang le kei i nuntakna ah a pualamate tawh kilamdanna i neih ding thupi hi. Midangte tawh kilamdanna i neih ding thupi hi. A siangtho nuntakna tawh i nuntak ding thupi hi. Mite ettehtak ding i nuntak theih ding thupi hi. Nikten puansilh ahi zongin, gamtat luhek ahi zongin, upna muanna ahi zongin, kalsuanna ahi zongin, zi le tate tawh kizopna ahi zongin ah midangte tawh i kibat loh ding nakpi takin ah thupi hi. Tu-in ah America i zin kawikawi tak ciangin ah thu tuamtuam, la tuamtuam tampi tak kiza in ah kimu hi. A diakdiakin ah ka pai nasa, ka zin nasa state pawlkhatte bangah pen tapidaw hing a kici, piangthak hing a kici sitset mi tampi takte, ta bang li bang nei khin ta, Nga bang nei khin ta, a tate uh a nupa un ah phelhawm in ah, nang nih tang in la, ken nih tang ning ei ci a, a phelhawm setset, tapidaw hing, piangthak hing a kici huai innkuan tampi tak om hi. Zumkong mangkong a kitun tampi tak om hi. Tuate thu um lo mite mai-ah kei Khristian hing i kici ngam diam? Mate. Bangmah nei lo a, i zi tate tawh kun a thu i nget lai khawng khat veivei ngaihhuai zaw lo ding hiam cih dan khawng maw? Kei bang ka lungsim ah ngom mahmah hi ve. Hi-in ah zi le tate tawh kizopna zong mate, tu-in ah company a na sem, i shift kibang lo ahih ciangin pawlkhatte zingsang lam, pawlkhatte nitak lam cih dan hi-in ah, bangbang ahi zongin guai, i zite i pasalte in hong mu kei zongin Pasian in hong mu gige mate, Pasian in hong thei gige ahih manin ah, thu um lo mite gamtat bangin ah gamta kha het loin, i lungsimte zong thu um mite lungsim bangin ah peulensak kha het loin, a nungta Pasian zahtakna, kihtakna tak tawh midangte tawh a kibang loin ah i nuntak ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tapidaw i hih manin ah midangte etteh theih dingin ah i om ding nakpi takin ah thupi hi. A diakdiakin mun khat bangah a zi in pasal dang nei, a tate in a pa bel, a pa in zi dang nei leuleu, a tate in a belh ding om lo. Nu le pa si lo a tate tagah tam peuhmah hi America gam ah maw. Tuate kiangah hih pa hih nu pen tapidaw hi ci-in i gen ding a baih diam guai, thu um lo mite kiangah? Ahih kei leh midangte in ah nang tapidaw ni hiam, tapidaw lo ni hiam ci-a hong dot ding pen zumhuai lo lo hiam? Tua ahih manin ah tuni-in hih lai tengah om nu le pate tua ci-in uh teh kong cihna hi kei maw. Ahi zongin i kidop theih bangin kidawm in ah, ei pen leitung a dingin ah khuavak hi limlim ahih manin, leitung a dingin ah ci banga al dingte hi limlim ahih manin ah, i khuavakte, i alnate mate, pengsak kha het loin ah, a etteh huai mate, hih pa hih nu pen tapidaw taktak hi ei, Jesu nungzui taktak hi ei ci-in ah midangte in hong ciapteh theih dingin ah i nuntak ding kigen nuam, kihanthawn nuam hi hang. A neu 27 panin ah en suk le hang. Tua hun sungin Jerusalem khuapi panin Antioch khua-ah kamsangte a hong paisuk uh hi. Tuate lakah Agabus a kici pa dingto a, Claudius Caesar kumpipa hun lai-a a tun bangin leitung bupah kialpi hong tung ding hi ci-in kha theihsakna bangin a gen hi. Tua ciangin a nungzuite in zong amaute hih zawhzah ciat tawh Judea gamah om a sanggamte huhna sum khak dingin a khensat uh hi. A khentat bangun sem takpi uh a, Barnabas le Saul khut tungtawnin upate kiangah a khak uh hi. Hih lai tengah Antioch khua pawlpi mite in ah bang hangin ah etteh huai pawlpi kici hiam cih leh, midangte tungah veina, lainatna nei uh hi. Tua ahih manin ah a etteh huai pawlpi hi, a cidam pawlpi hi, Pasian thupha a sang pawlpi hi. Mate, tu-in ah i kim i pamte ah khuadak kawikawi le hang, leitung ci le sa thu ah gentheksatna tuak tampi tak om hi guai. Kha thu ah en le hang in ah Kawlgam sung bang pen khuamial sung hi mai hi. Piangthak a kicite sung pan mahmah in zong tu laitakin 90 bang piangthak kici a zong, 50 zong piangthak siset pen 50 zong pha lo mai ding hi. I nasep ding tampi tak om in ah, i et ding tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in ci le sa lamah en le hang, i Zogamah, i khamtungah en le hang, nek ding dawn ding haksasa tampi tak om hi. Ei Zomite bang diakdiak i sum neih teng khempeuh khol in ah, inn a hoih thei pen ah a lamte hi hang, a bit thei pen ah a lamte hi hang, a za hoih thei pen ah a zutte hi hang, a sungah bangmah i nei kei phial zong inn le lo thupi a sa mahmahte hi hang. Ahi zongin tu laitakin ah inn hoih mahmah sungah kuamah bu ngam nawn lo in ah, mundang gamdangah, khuadangah, gam sungah galtai mi tampi tak om hi. Ci le sa lam pan en le hang guai, nek ding dawn ding zong kitangsam tampi tak om ding hi. Tuate adingin ah ei thu um mite in kipawlin ma pankhop hun mahmah ta hi cih kiphawksak nuam hang. Kha thu lamah en le hang, i kim i pamah piangthak lo, tapidaw hi lo, lungdamna thu a za nai lo mi tampi tak om hi. Tuate kiangah tuni-in Ei i pianthak tak ciang nuam mahmah hang a, a kigen zo lo lungdamna i sungah a om mah bangin a lungdam thei nai lo khuamial sunga a om lai thu um lo mite a suahtak theih nading le eimah bangin a lungdam theih nadingin ah tuni-in lungdamna thu genin va honkhia lo ding hiam ci-in ah tuni-in ah hong zawn nuam ing. En lehang Lai Siangtho sung en lehang Antioch khua pawlpi pen lungdamna thu a tangko, lungdamna thu tangkona tawh a kiphutkhia pawlpi hi. Lungdamna thu mah thupi sa ahih manin ah a ettehhuai, tuni dongin a ettehhuai pawlpi suak hi. A nihna en lehang Pasian nasemte phak nopna, Pasian nasemte ban nopna, Pasian nasemte i muh nopna pawlpi hi. A thumna ah midangte tawh a kilamdang ngiat, midangte tawh a kilamdang ngiat thu um mite hi. Tua ahih manin nang hong mute, kei hong mute in hih nu hih pa piangthak takpi hi, Jesu Khazih a nei takpi hi, Jesu Khazih nungzui hoih takpi hi ci-in ah hong tel theih lianlian ding un. I nek i dawhna kipan, mate, tun mun pawlkhatte bangah lut lehang guai gimnam tuamtuam om ahi ve, mate, a tuamtuam om thei ahi ve. Na khempeuh ah i kidop ding, bang hang, ei i hihna taktak pen i pensak loh ding pen nakpi takin ah thupi hi. Den a i gen a tawpna ah Antioch khua pawlpi mite in ah midangte vei-in ah huh takpi uh hi. Tua huhna sumte uh kua tungah khak? Paul le Barnabas khut sungah ap-in ah khak uh hi. Tuni-in nang le kei in ci le sa lamah i sep ding tampi tak om, kha thu lamah i sep ding tampi tak om hi. Tua ahih manin i pawlpi mahmah in zong Antioch myone sungah a om i hih mah bangin Antioch pawlpi mah etteh in, a nungta pawlpi, a ettehhuai pawlpi, Pasian thupha sang pawlpi i suah theih nadingin ah ken tuni a tomin ah tua teng hong hanthawn hi ning. Ka lungdam, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. La dawng khat hong sa ning ei guai, hehpihna tawh maw, sawt ta leh. Nin sia, hehpihna tawh hong kahto dih uh. Nang tawh kithuah dih ni. Den in ah worship makaite in ah a tawpna hong sa in ah, kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi, a pil pen le a siam pen Topa nangmah in ah, a neu penpen kote nong phawk kha se cih, tua la ken ka la deih mahmah hi in ah, tha tampi tak hong pia la ahih manin ah tuni in ah khatvei ka tawpna dingin hong sa nuam ing ei. Bel le mun ding zong nei lo lamet bei, ka lawm mite in hong taisan zong le, Jesu nong nusia lo. Khat tang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat buan bang hong nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Sehnel kam sung bang ka khualzinna ah, tui duh dangtakin ka thumthum laitak, ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai dip hong thep hun ciang, ka mai an nong lui hi. It bang lo na tang kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nin phual panin nong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min kong pahtawi hi. Kumpite kumpi, topate topa, van Vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong seksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min kong pahtawi hi. Kumpite kumpi bek sakhawm ni guai. Kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min kong pahtawi hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min kong pahtawi hi. Lungdam ei le. Vekpi in dingto ni maw. Kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nin pual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Topa Pasian, tuni-in ah Topa, kote mite adingin Thupha ahi thei ding ahi zongin, mite na hong muh tak ciangin nangma mite ka hihna uh a muh theih nadingin, tuni-in ah Antioch pawlpite tungtawn panin ah Topa kote nuntak nadingin lam hong lakin na kammal nong pulak manin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Amen. Pa Pasian, mite in ah kote, aw, nangma nungzuite hi ci-in hong muh theih nadingin, Pa Pasian, nangma lim le mel sunin ah Topa nong bawl hi a, nangmah bangin ah Topa Pasian tuni-in ah kote, aw, mite in hong muh ciangin Jesu mite hi hong cih theih nadingin, mite in teci a pan theih nadingin ka nuntaknate uh Topa nangmah hong puah inla, hong bawl hoih inla, Pa Pasian, nangmah tawh kisun a khang toto nuntakna tawh nangmah na tate hong lamkik ta in. Amen. Tuni-in ah lungdamna taktakin nangmah sung bek mah om ahih manin, Pa Pasian, mimal kim tungah Topa nangmah hong gupkhiatna hangin lungdamna, aw, ka sungtawng panun Topa Pasian lungdamna taktak a phulkhia dingin nangmah tel taktakna tawh a thakin hong nungtasak ta in. Amen. Nangmah hong theih nai lo mite in ah tuni-in ah Topa nangmah hong theihna a thakin ah Topa hong kilangsak ta in. Amen. Pa Pasian, tuni-in ah Topa, mite gen ciang tawh a tel, a za ngei ciang bek hi loin, a nuntakpih leh Topa Khazih mi ahi dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Ka lung uh a dam hi Topa Pasian, hun khempeuh nong zawhpih man lungdamna kong ko uh hi. Aw Topa Pasian aw, ka ciahnate uh ah, aw, cidam in ah Topa inn lum lo lum ciat tungah, kal khat sung sepna bawlnate nangman hong tonpih inla, aw, nangmah ompihna mimal kim tungah hong kilangsak ta in. Na nasem Topa Pasian tuni-in ah, aw, Sia Mung ahi zong Topa, aw, hih lai-ah Topa Pasian aw, nangman Sia Tuang Note ahi zongin, amaute nasepna ciatah nangmah tonpihna hong musak inla, thupha hong piaksak in, na gamzaina in hong zatsak semsem ta in. Amen. Lungdamna ko in, hun khempeuh nong zawhpih lungdamna ko in, ka maingat hun khempeuh na khut kuang muanhuai sungah Jesu min tawh ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Topa na mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah.